Marɛ ba muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa kɛ thɔm. Cɛ rɛ kɛ mi cɛ lar yɛ kɛ kɔn in da̱rɛ kɛ panɛ jɛ mi ci wä. Cɛ jiön ni ŋän takɛ ti nyin wan ti nyuɛn. Telephone tɛkɛ mushkila. Mɛ cɛ ikap bä kɔ lat ni jɛ nɔ bi wä liŋ kɛ video. Mɛ cɛ ikap cɛ luni wun ni luni wun ni bä telephone du bɛ kap cɛ jɛn luni jɛ. Cɛ lo̱k ni wä bä telephone du bɛ käp. Kä cɛ lo̱k ni wä kä cɛ Facebook ni tekɛ mushkila. Kä cɛ ni telephone ben ŋädɛ cɛ joni cɛ ŋädan telephone gatdä. So kä telephone gatdä ci cɛ cɛ kɛ telephone dä mi nani ni mi la ben ŋärar kɛ cɛ cɛ kɛ telephone dä mi nani ni ka ben na thin te kua kä dial thin. Ruacɛ na thin free cɛ cɛ kɛ jɛ. Telephone gatdä a telephone gatdä. So ŋa̱cni jɛ kɔn i̱ diaal kɔn in, kɔn i̱ diaal kɔn tanɛ kä Western world wä telephone a gan. Ɛ wä biɛn a gat in telephone. Ɛ lar mi di̱i̱t. Ɛ gat mi tekɛ 13 ɛ wä bi telephone dɛ biɛn a. Te rɛydɛ kɛ rual, te rɛydɛ kɛ gak, te rɛydɛ kɛ ruac ni mɛ telephone dɛ tekɛ nyin ti thin bä. Te game ni ti nyin ŋuan ti thin pen kɛ ji̱ wä bi ruac ɛ gɔaa bä kɛn game ni kɛ game ni ca kɛ download kɛn ɛ gat in game ni ŋuan kɛ ŋa̱r kɛ kɛ game ni ɛ gat. Kä telephone yɛn gat mi tɔt ni yɛ yay mi yay tekɛ tablet kɛ ŋu bɛ game ni muc ni game ni download. So it's not my willing kä wun ni bä bä raar kɛ telephone gatdä. So but cɛ rɛ kɛ mi cɛ lar yɛ and so jɛ nan dee lar yɛ wɛn mɔ. Bi jɔw bɛ te yɔc alɔŋ kɛ ta gɛr thurbil ŋä yɛn a thurbil. Mɛ te raan gɛr is it's too much sometime. But la tɛkɛ jɔw kɛ leth ɣɔɔ kä cäŋ kɔc ɣɔɔ bä la kuŋ i̱ hit kä cäŋ leth ɣɔɔ la jäl na kɛ ko̱l so dhɔran jäl na kɛ da̱rɛ ɣɔɔ. Kä gua̱a̱m wä cuɔ̱ŋ kɛ ŋä thil jɛ. Mɛm ŋän ba kä news kä wä ba bɛ jiɔni yɛ yɛn i̱ ti kɔn. Yɛn nuɔrä. Ti kɔn in bɛl a rɔɔdun cuɔr rɔ bɛl. Kä lɔcdun cin wän ko̱r jaathin. Cɛ rɛ mi cia nɛn ca wot in ca kä thop nɛy te piny. Thaban ŋän ŋän jɔɔk bak la bap la ni yiëë woo ŋum lɛ rɔɔdɛ kui̱ gua̱n tɛɛr. Kä piny wänɛ mi wanɛ di. Kɔn wanɛ gɔw piny. Piny wanɛ gɔw. Piny wänɛ mi wä garɛ wä kɛ gɔw cɛ rɛ mi cia nɛn ca wot in ca thop kɛn. Ca na jun nɛ kɔn. Ŋuɔt kɔ bakɔ kä ŋuɔt kɔ jal. So gua̱th diaal i̱ kɔn tia̱thin yɛn ji̱ kumɛ dhɔrɛ i̱ nuɔrɛ mi nan jay yɛ thi̱n. Rɛy lɔkä jay yɛ thi̱n. Ɛ warning cɛ rɛy lɔkä kärɔa. Amanɛ yɛn nɛy ti kɔn in yɛ ji̱ kumɛ ti kɔn in tia̱rɛ ji̱ käny ma yɛn ji̱ kumɛ ti kɔn tia̱ kä pa̱a̱n ka jay yɛ. Cakɔ yɛ go̱r rɛy nuɔrɛ. It's very clear warning. Kä ka nuɔr ti kɔn in cia lony ŋuɔ̱t ɛ bakɔ dun yɛn bakɔ loc. This is a true message. Mi gɔaa mi ca kam yɛ. A cäŋ karɛ bɛ liŋ kä ŋä bä. Cɛ lɛ bä la late is still the same. Ko yɛ kɔlɛ ni walɛ message mɛ yɛn nɛy ti kɔn in tiak kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ duth gaa. Cɛ lɛ ni wal cɛ ju can duth ko̱r. A cäŋ a ji̱ ram mi ti kɛl. Cäŋ a ji̱ ram mi ti kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ti kä Western world bä. Canɛ kuac. Cakɔ ji̱ bi mɛt. But kɛ kui̱ kɛ wä te na kä Western world, thilɛ mi di̱i̱t ba la̱t. Lakin piny thɔŋ mi, bi gar te kɔn te piny, ba kui̱diɛn ba la̱t. Wänɛ mi thaban kä Western world dhɔradiɛn. Kɛ wä ji̱ raan cäŋ ci wä dhɔradiɛn cäŋ guäthi cä rɛ ŋu. Ci guäthi du cɛ la di̱i̱t ɛ bɛ jɔɔc la wä jɔɔc dhɔru wä guäthi. So min dee kɔ lar yɛ ɛ wunɛ nɛ yɛn nuɔrä la dan ba la raar. Ɛ wu banɛ gaat kɔn kɛ banɛ gaat manɛ kɔn banɛ kɛ support. Duɔm banɛ support kɔn ɛ ŋäc kɛn ŋäc kɔn ɛ. Cɛ go̱r kɛ ruac cɛ mi la buk ni an la na la wee kɛn ji̱ Jubɛ ko̱r ɛmɛ duny ji̱ raar ko̱r ɛmɛ duny ji̱ raar. Mi ca ita raar cäŋ ti kä Kenya ti raar. Mi ti kä Uganda ti raar. Mi ti kä Ethiopia ti raar. Mi ti kä Egypt ti raar. Ɛ raar cɛ wä ca wä nɛ ci rɔ jɔlä kɛ ben Mɛrkɛ mɛ kɛ ci wä Australia kɛ ci wä Europe, no. Mi yɛ jiɛn cäŋ ci te raar cäŋ. That mean ti raar. Cäŋ thilɛ ji̱ luaŋ, bi thilɛ ji̱ luaŋ kɛ wä thi ji̱ luaŋ kɛ gua̱a̱ nan ti thi̱n kɛ wä situation gua̱a̱ ti thi̱n. Dɔŋ thilɛ lät. A jɛn dääkdɛ, dääkdiɛn ɛ wä, wänɛ mɛ kä Western world takɔ lät. Wänɛ mi kä Uganda kɛnɛ Kenya thilɛ lät ba tia̱a̱ raar. Kɛ ɣöö wɛ̈ɛ̈n ɛmɛ wä na thi̱n kɛ juathni cäŋ ti̱n kä Khartoum bɛ ti̱i̱ raar. Kɛ ɣöö na thi̱n kɛ juathni a dhɔr mi jalkɛ dhɔr raadädiɛn ciɛ dhɔran. So it's still ti̱i̱ raar. Raan ci la bi raar. A dɔŋ a raar mɛ. A dɔŋ a raar mi di̱i̱t mä ca wee wä ti kɛ ŋɔa nɔw. Di̱i̱t te ni kɛ Ethiopia la pany di̱i̱t te kɛ kua. Di̱i̱t te ni kɛ Egypt ba di̱i̱t te kɛ kua. Di̱i̱t te kɛ Uganda di̱i̱t te kɛ kua. Cɛ lo̱n ɛ wä ni nɛ a thil gua̱a̱ mä ca kua jiɛ thi̱n. So ɛn ɛ gua̱a̱ di̱i̱t kua jiɛ thi̱n. So kɔn ɛ wä la̱t kɔ cɛ rɛ mi nɛn ŋäni cɛŋ la wa lɛt ɛ wä lɛt di. A jɛ nan däädan kärɔadɛ. So min dee kɔ lar yɛ ko̱r, mänɛ gat, mänɛ ŋuanɛ Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r, kɛnɛ thi̱n, mänɛ Garɛ Bintiɛw, Gojam jathin. Kuɔr guic ni Gojam mi yi tha̱a̱ŋdɛ wä ni̱n tëë kɔn mi tha̱a̱ŋdɛ wä kɔn bakɔ te kɛɛl kɛ kumɛ Gojam kɛɛliw ɛ jiɛn ni wä kärɛ jiɛn kɛɛliw. Kuɔr guic ni wä Mbul Diaal mi ca wen ni ca cikɛ jɔɔy Mbul Diaal mi kui̱ gan na many tuil kɛnɛ kui̱ tut ca Mbul Diaal ikɛ jiɛn ni wä Bul Diaal kä kɛ jiɛn. Yes, tɛkɛ majority mi di̱i̱t kä Bul. Yes, te kui̱ mi. But ci lo̱n Bul Diaal ikɛ jiɛn. So Bul ikɔn te piny te ni cäŋ kɛ ɣalä. Kɛ dämanä kɔn kɛ gan manä kɔn Bul cin. The same thing Garɛ Bintiɛw tɔɔkiɛn kä dɔk kui̱ mi kä Jäkɛy kä Leek kä Nyuɔ̱ŋ. Wänä mi na kɛ kɛ jiɛn. Ca ŋu lɔcɛ kɛ kɔn kɛɛl. La yuar ŋä kä kɛn cäŋ nɛn kam däkɛ thi̱n la dueckɛ. Ba dueckɛ kä kam ni ba yɔr kä baŋ jɔk kä tɔaŋ kɔn ɛ guɛl kɔn ji̱. Bi na yɔr kä pany jiaar. Baŋ jɔk dee kä tɔaŋ guɛl kɔn ji̱. Yɔr na gua̱n diaal. Na jiök ŋän nɛ te nɛ kɛɛl kɛ yɛ. Cɛ lun ɛ ɣöö nɛ diaal. Amɛ ciakɛ nɛn kä social media cikɛ wä tääk kɛɛl kɛ kumɛ cɛ lun nɛ kɔn te ci wä tääk kɛɛl kɛ kumɛ. Ɛ media propaganda. Jɛn group tɔt yiri jiɛ bɛ rɔ wä thur bɛ wä tääk kɛɛl te nɛ kɛɛl kɛ Kiir. Jɛn group tɔt bɛ propaganda lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko ɛ media lɛ. Ɛ gua̱a̱ propaganda kä kɛn ji̱ kumɛ ca lan ni thuɔ̱k thi̱n. Kɔn media da lan ni thuɔ̱k. Lan ni mi lan gäi kɔn ko kɔn. Ti kɔn kumɛ mi ca ni kulɛ organize ni jɛ mi kuanɛ lɛ gaa. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ kɔn cap ruac ni kɔn kä Facebook ni kɔn. Min dee lar yɛ wun ni garɛ Jikäny, ka thi̱n, ka lätdä, banɛ kɛ liŋ soon. Garɛ Pangak, cɛ rɛ kɛ mɛ ciakɛ nɛn kɛ juɔk kɛ ci pay wä. Ca mi tɔt yuɔth thi̱n ɛ kɛn lo̱w ni wä bä ruac thi̱n lɔ̱ŋ kɛ wä ɛ yuɔt ni kɛn. Mëë thil rɛy lɔk kä cia ku nɛn. Cikɛ nɛ cɛ wä nɛ ko̱r mɛ cɛ ji̱ ta̱nɛ kɛ plan B. Cɛ jiɔ ko̱r mɛ banɛ tɛɛr ɛ ruɔ̱n walɛ mɛ banɛ tɛɛr kɛ plan B. Ca pɛl kɛ plan A ko̱r SPLA wala ri ŋa̱t diaal thi̱n rururu. Ca päl. Ko̱r SPLA ri ŋa̱t diaal thi̱n ba wä ba na wä bok dɛ ba bä ni ri ŋa̱t. Rik na ni thok dee babä ni kä rik na ni thok pikam ni. No, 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 ko̱r ɛmɔ ca päl. Ɛn ta̱a̱ dee pa̱ny banɛ kɛ moc kɛ ko̱r ɛn ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä mi wal. Ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä mi lo̱w kɛn nuɔ̱ɔ̱r ma liŋlith. Mɔ ɛŋɛ kɛ thumb. Mɔ ɛŋɛ kɛ thumb. Mɔ cɛ ŋɛ kɛ thumb. Give me thumb, give me thumb, give me thumb. Give me thumb. Mɔ ɛŋɛ kɛ thumb. Ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä mi wal. A jɛn bi lo̱c ni jɛn thi̱n. Ko̱n nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal. Ɛ jɛn i̱ bi luny ni jɛn thi̱n. Nyɛ tuɔɔc mal mɛ di̱i̱t mal mɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Ko̱n nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal ɛ jɛn i̱ bi luny ni jɛn thi̱n. Ci na bi nyieny kɛ ko̱r SPLA. Ko̱r SPLA ba lɛ päl. Ko̱r SPLA wä na kɛ ti bɛ nɛ wä na kɛ siri nɛ ba lɛ päl. Ɛn täädi bi na wä kɛ ŋuanɛ ti pual pual. Ɛ jɛn i̱ ba lɛ tɛɛr ɛ jɛ. Kɛ ko̱n nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal mi la buɔ̱t kɛ a ŋa̱a̱mɛ i̱ ciök ɛ puɔl ɛ jɛ ci wä. Ŋa̱a̱mɛ ciök ɛ ci puɔl ɛ jɛ ci wä ŋa̱a̱ duɔth ni ɛ wä nɛ ŋa̱a̱nä. Ko̱r ɛmɔ jɛn ko̱r in banɛ wä thi̱n. Ko̱r la buɔt kɛ mi̱dan ŋa̱a̱ ɛ a ŋa̱a̱ ciök ɛ yi puɔl. Ŋa̱a̱mɛ wä a ŋa̱a̱ la ŋa̱a̱ cäŋ ca yieth ni ɛ kuɔɔr derɛ wi̱i̱ ɛ palɛ jɛ ɛ jɛ duɔth ɛ jɛ te jɔk wä ni bɛ jɛ te kɛɛl ɛ naath. A jɛn ko̱r in tanɛ thi̱n. A jɛn ko̱r in wä nɛy thi̱n liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn a ɛ jɛn ko̱r in wä nɛy thi̱n. Ciɛ ko̱r in ba nyɔk ɛ tëër gal ɛ wä na diaal riŋ na diaal riŋ kɛ. A lɔw diaal bikɛ riŋ kɛ may kɛn diaal nɔ wi̱c pan riŋ kɛ may kɛn diaal nɔ wi̱c ka jiök riŋ kɛ may kɛn diaal kɛ Jikäny diaal riŋ kɛ may. No, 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 no. Ci na diaal riŋ may kɛ ji̱ bi tiɛw riŋ na may nɔ ko̱r SPLA. Ko̱ŋɛ jɛ ko̱rɛ a jɛ la tiamɛ kɔn. Ko̱ kɔn tɛr ni ko̱r kɛn gua̱a̱ bäär ɛmɛ kɛ ko̱r SPLA. Gua̱a̱ bäär ɛmɛ min tiam kɛn kɔn ko̱r raan mä istalɛ nani naŋi min nyieny nyi nakɛ jɛ mä istalɛ. Yes bɛ itiam ko̱ istalɛ. Nɛ ji̱n mi la nyinyi raan kɛ istalɛ ma bɛ itiam ko̱ ŋäc cap kɛ ko̱ ko̱r cap nɛ dɛ. Cɛ jɛ. Lakin ma ram mi la kui̱r kɛ na la yur na kä piny kä bu nyinyi kɛ jɛ kɛ ko̱r kui̱r ma bɛ yɔr piny. Ko̱ ko̱r ɛ cɛ ŋic. Jɛn ɛ kual la na ban tekɛ plan B, ban tekɛ tactic B in bi tekɛ kɔn. Ɛ jɛn an banɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ca liŋ ɛn a piny kä ca liŋ ɛ kua̱r piny kä ca liŋ ɛ nuɔrä diaal ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ba la tɛɛrä kɛ plan B. Kɛ jɛ ŋuɔ̱n ɛ kan wä kɛ C te ni kɔn ŋuɔ̱n te ni kɔn kɛ B. Ciɛ kɛ ji̱n kumɛ Kiɛɛr ŋuɔ̱n te ni kɔn kɛ B kan wä kɛ C. Yes, ba ɛmɛrɛ na wä la kɔn ɛ gɔw nɛ ɛ nuɔrä bi nɛ kɛ no̱o̱ŋ, no, it's not. Lar ni yɛ wä ko̱r cɛ duut thi̱n. Kɛ juɔ cieŋ ran wunɛ ŋɛ cuɔr a diɛɛr kɔn nɛ na rial rɔk na kɛ rial rɔk kɛnɛ. Ko̱r ba tɛɛr kɛ plan B, ca bi tɛɛr kɛ plan A. Plan A ko̱r SPLA a jɛn in däk ɛn kɔn. Kä jɛn in däk ɛn IO ko̱r the same ko̱r nan tekɛ IO a jɛn ko̱r in tekɛ IG. Kä IG tekɛ mäc di nyin di̱t. Kä IG tekɛ cɛ rɔw no̱ŋ yuk ɛnan kä IG tekɛ tayara. Bɛ ku nyiey kɛ na kɛ ko̱r ɛmɛ banɛ ku nyiey kɛ jɛ kɛ ko̱r ɛ ŋäc jɛ ko̱r ɛmɛ bɛ kɔn. Ŋäc jɛ ma tactic dan. Ŋäc jɛ ma jɔrɔ la kɔn. So that mean ŋäc jɛ ko̱r. Kɔn jɔrɔ la kɛ mëëdan. Ŋäc jɛ ko̱r. At this time kuɛ share a video dan, share a video, share a jɛ. At this time ca lɛ cik in tactic mi kui̱. A jɛ ni cia nɛn ca nyuɔth jɛ rɛy lɔ kä tactic ca change. Tactic ko yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛ ji̱ Israel lɔ juŋ kɔc. Tactic ci garɛ ya change kɛn. Ca tactic SPLA ca nɛ pal. Tɔ̱ pany go̱rkɛ ni puɔ̱nydɛ jaŋ. Kɛ nɛy ti kɔn tɔ̱ cɛ jiɔ mëëdan jaŋ banɛ puɔ̱nydɛ banɛ guth ɛn ram mi te puɔ̱ny jaŋ. Banɛ jɔl kɛ woc bi jaŋ jɔɔy. Bɛ cɛrɛ kɛ ram mi ti thurwal in jaŋ. Bɛ jɔɔy bɛ yɛ ram ti tikɛ. Cɛ jiɔ cäŋ dan nɔ cɛ la kɛ last year mi wɛ̈ɛ̈ kɛ mi luɔc jɔ kɛ video nä kä. Kɛ ma ji̱ ram mi la guuri video nä kä ni ciaŋ mucä kɛ thɔm ma ji̱ ram mi la guuri video nä kä ni ciaŋ. Biɛŋ a i̱ wä ca lar kä tɔaŋ cäŋ dan jaŋ ba guth ba nɛy ti kɔn ca rɔ par puɔ̱nydɛ kɛn diaal. Ba kɛ jɔl kɛ woc. A jaŋ bi duɔth ni kä ruanɛ. A ba ji̱ nɛn nɛn a ji̱n jaŋ bi nɛy nyuɔ̱th na cɛ lar mëëdan. Cɛ na jiɔŋ kɔr mɛ ba kɔ guth. A kɔr mɛ mɛ ji̱n jaŋ ba kɔ guth. Mark my word, kɔr mɛ ji̱n jaŋ ba kɔ guth. Ti kɔn ca ti kɔn kulɛ gaŋ rɔ par irɔɔdu. Koran mɛ ŋi̱i̱c jɛ la juɔc ji̱ kɛ ko̱t ni ciaŋ la juɔc ji̱ ko̱t. Ɛn ko̱t bi lɛ go̱rɛ jɛ ɣɔn ko̱t mɔ. Biɛ di tɔɔ yɛ di. Biɛ go̱rɛ ɣɔn ko̱t mɔ. Biɛ di tɔɔ yɛ di. Jaŋ mi muɔc ɛ kɔn destroy kɛ ɣöö jurɛ kɔn Uganda. We have the way banɛ way Uganda banɛ tiam ni Uganda banɛ go̱r. Kɔ jɛn ko̱dɛ. Mi tiam kɔn kɛ ɣöö tɛ nuɔrɛ kɛ ti yɛ jur nuɔrɛ kɔn la jurɛ wä yiëë kɛ kɔn ba rɔ go̱r way. Mɛ nuɔrɛ ti kɔn yiëë kɛ kɔn ba kɛ kuɛɛdi cär mɛ a tuɔrɛ lɔ kä mɔ. Mëëdan cɛ la rɛ mëëdan ca yɛ kɔn pal na ba ram kɛ ba pal ya yio̱ a kam mɛ kɛ. Ca la rɛ UN thilɛ UN mar ni tɔt pany thilɛ UN mɛ ŋi̱n ni yɛ. Thilɛ UN mi dual kɛ nɛy. Kä thilɛ UN mi dual kɛ nɛy. Kä thilɛ wäl dual kɛ nɛy. Walai nɛy ti nɛn kuäär SPLM. Ala jaŋ in a ruac jɛ walai nɛy ti. Kɛ criminal. Kɛn tɔt pany ba kɛ lar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Criminal ŋa? Bia yɛn wärä bia thieŋ muɔ̱ɔ̱n ŋa kɛ thäm bia lanɛ jɛ. Criminal ŋa? Criminal ram mi näk na mi näk gaat. Mi ram mi jiök ji̱n nɛ cɛ bi päl ma dɛlu ma yandu ba ɛ nakä ma ɣɔk kä nakä ma det. Kä cuɔrɛ kɛ päl ma pɛlɛ anä ɛ criminal ŋa? La thiec rot criminal ŋa? Muɔ̱ɔ̱n ŋa kɛ thäm thiec yɛn wärä, thiec yɛn wärä muɔ̱ɔ̱n ŋa kɛ thäm kä share jɛ video mɛ walɛ. Video mɛ share jɛ jɛ cuk kä kɛ ji̱ kum kä jɛ cuk kä jaŋ. Jɛ cuk kä nɛy ti kɔn lɛ kä kum ɛ run kä cuk kä jaŋ ma ŋäc jɛ ran kum la jɛ nɛ kä jɛ na ma dhɛlɛ wä jɛ. Ko nɛy ti kɔn te kä Egypt dee video share kɛn. Nɛy ti kɔn te kä Uganda dee video share kɛn. Nɛy ti kɔn te kä Kenya dee video share kɛn. Lakin ji̱ Juba ca video ni share kɛn kual a jiɛk ni nyin kɔn ba kɛ lɔ guic kɛn. Ko ca go̱r ba share kɛn. Ko mi wi̱c video share wa ji̱ yɛ share ba yɛ mɔ riɛ ŋa̱c jɛ nɔnɔ kä ji̱ Juba. Ca ji̱ Juba ca kɛ dee bɛl. But mi ti kä Pangak ti rɛy cieŋ nuɔrä ti rɛy lɔkä ti gɔaa ti rɛy nuɔrä mɔ ti yɛ share ɛn video. Kä mi ti kä Uganda ti yɛ share kɛ nyimuɔr kä Uganda kɛ dämuɔr mɔ ŋäthi. Kä mi ti kä Kenya ti yɛ share. Share nɛ video mi ti rol buny ni kula free video ku share. Share nɛ video mi ti kä America mɛ share video. Ɛŋa mɛ criminal? Ɛŋa mɛ kuany jiɛnä? Ɛŋa mɛ mɔ puɔ̱nydɛ cɛytan ni mɔ cɛytan? Ram mi näk gat, näk ciek, näk pɛlɛa, näk dɛl, näk yaŋ. Ɛ jɛ rɔ diaal ɛn ɛ mɔ mɔ duŋ ram mɔ. Ɛ na̱a̱cɛ. Tuɔɔk ŋa? Tuɔɔk kɔn wärä. Nɔ ciɛ tuɔɔk kɔn, tuɔɔk yɛn. Ciɛ la ni kɛ lɛp bun ɔ nanɛ rɔ̱dan, nanɛ kɛ ma pɛlɛa nä kɔn, nanɛ kɛ ma det kɔn. Tuɔɔk yɛn ciɛ tuɔɔk kɔn. Cuɔr bi wee kä social media walai, ɛ yɛn ɛ wee cia rɔ̱ nä, ɛ cia ŋak kɔn nä. Nɔ, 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 ciɛ jɛn. Tuɔɔk yɛn bar rɔ̱ nä, ciɛ tuɔɔk kɔn. Kä lar yɛ kɛ lɛp bun bä bar rɔ̱ nä walɛ, ciɛ lar kɔn. Kɔn go̱r kɔn ni jaŋ. Lakin cɛ jiɔn nɛy ti kɔn ca rɔ par puɔ̱ny jaŋä. Ɛm ti ni kä America mɛ. Kɛ ti kä Australia ci rɔ par puɔ̱ny jaŋä. Mɛt na wi̱i̱ luaak Kuɔth, aleluya. Bi ki̱i̱t amin. Kä ji̱n ja̱ŋ rɛy mi ŋäcnɛ ji̱. Ciötkun kɛnɛ kä lith. A raan ci ŋäc bɛ kään cäŋ kɛn. Tha̱a̱ŋkun ŋa̱c ca rɔ ŋuɔ America mɛ. Tha̱a̱ŋkun ca rɔ ŋuɔ Australia. Kä ɣöö mi wä pel in kumɛ Kiɛɛr thi gua̱a̱p bikɛ wä thi̱n. Bikɛ nyuur kä America mɛ kɛ bi nyuur kä Australia ma gaat kiɛn. Ŋa̱c jɛ. Thikɛ dhɔr. Kä kɔn ŋäth nɛy rɔ te nɛy kɛ dhɔr. Kɛn yɛ rɔ ŋuɔ dɔɔr. Mak may wuɔr kakɛ rɔ ŋuɔ̱t rɔ ŋäcnɛ yɛ. Ciötkun ca kɛ gɔ̱r kɛnɛ kɛ lith. Especially nɛy ti kɔn tekɛ Western world, ciötkun diaal nɛy ti kɔn mɔc kɛ kumɛ support ma gisi̱thni. Ma gisi̱thni ti kɔn mɔc kɛ kumɛ support. Ma pastor ti kɔn mɔc kɛ kumɛ support ɛ kɛn. Ma deacon ni ti kɔn mɔc kɛ kumɛ support. Ma nɛy yɛn nɛy diaal ti kɔn kua kumɛ support ciötkun ka thi̱n. Ti kɛ Africa, ti kɛ Western world, ciötkun ka thi̱n. Cuɔrɛ bi rɔ piny nɛy kɛ koc ca gɔ̱a̱r piny. Ni mɛ cɛ na jiök gɔ̱a̱r nɛ ciöt ji̱ tɛ̈ran cɛ lar mi ca lic kɛ last year. Kɛ this year kɛ tukɛ dee cɛ na jiök yɛn gɔ̱a̱r ciöt nɛɛnɛ ti kɔn ram a gɔ̱a̱r a thok duëël a gɔ̱a̱r ciöt nɛɛnɛ kiɛn in jiɛk yakɛ tɔw. Ram mi cia lo̱ bia jäŋ a kap kɛ. Kä mi cia ni a jäŋ a cia kap. Ciöt nɛɛnɛ ti kɔn ti ca rɔ mar jaŋ. Ti te puɔ̱ny jäŋä. Ciötkiɛn kɛnɛ thi̱n. Whether ji̱n ciek, whether ji̱n wut, whether ji̱n nyal, whether ji̱n githith, whether ji̱n ŋu, ciötkun ka thi̱n. Cuɔr la diɛɛr ɛ kɛ kueth, ɛ kɛ kueth, ɛ kɛ gak, ɛ kɛ lɛl kɛ ŋu kɛn, ciötkiɛn ka thi̱n. Cuɔr diɛɛr kɛ kɛ. Bɛ na mɛrɛ wala ɛ ŋän däl ɛ pa̱ny da̱a̱ kɛɛl kɛ yɛn nuɔrä, ciötkiɛn ka thi̱n. Nɛ cäŋ ɛ cäŋ wanɛ kɛnɛ man jiök go̱r nɛnɛ ma̱th go̱r nɛ kɛn ciötkiɛn nɛ kɔn rɛydan. Go̱r rɛydan tɛkɛ lɔat. Cɛ na jiök rɛydan tɛkɛ lɔat. Ɛ Bentiu rɛydɛ kɛ lɔat. Ɛn Pangak rɛydɛ kɛ lɔat. Ɛn rɛy Lɔk tɛkɛ lɔat. Ɛ rɛy Jikäny tɛkɛ lɔat. Cɛ jiök cɛ na go̱r nɛ kɛnɛ ma̱th kɛn in tho̱ŋ kɔn. Ko ba bä ki̱t nɛ ŋu nyamal malɛ nu. Yɛn ɛ thi̱n nu. Kua mal. Nyamal, nyamal dinä. Ɛn ba bä kulɛ yɛn ɛ gaat. Bɛ bɛ go̱r thu. Ba bɛ kulɛ yɛn ɛ gaat. Yɛn a thi̱n mal yɛn a nyaman duɔrɔ ɣɔw tɛt yɛn an. Kumɛ dan wɛɛdi kɔn a thilɛ ma kɔn nuɔrɛ. Ŋa̱ŋ kɔn nuɔrɛ wɛɛdi. Bɛ bɛ go̱r thok kä ji̱. Bɛ bɛ go̱r thu. Ji̱ ram mi kui̱ ŋɔa bi ri yɔr piny a yio̱o̱ kumɛ dan kui̱ duŋ kɔa kɛ jɛn a ji̱n a nyi muɔrɛ ŋäth jɛ kui̱ jɛ ɣöö a jɛ nääŋ nuɔrɛ. Bɛ thok bɛ naŋ bɛ ji̱ bä yɔr kɛ ci na te guɛ mɛ nɛ ca mi lɛl nɛ. Ji̱ Mɛrkɛ mɛ ca yio̱w lɛl. Ŋa̱nɛ ca mi lɛl, ji̱ Australia ca mi lɛl nɛ kɛn. Bɛ wä ja̱. Kɛn thirɛ idan. Ɛ kɛn i̱ ti kɔn in thoŋ kɛ kɔn. Kä kɛn i̱ ti kɔn in ba li̱ny in walɛ. Ba kɛ li̱ny from social media. Ba kɛ li̱ny from dirɛ, from min cɔalɛ di, from community. Ba kɛ li̱ny from luek kui̱nä. Ba kɛ li̱ny. Kɛn ŋa̱c kɛn wä cakɛ nɛn a di pa̱ny. Kɛ ɣöö kɛn group mi di̱i̱t, kɛ ɣöö kɛn mi gɔaa kä kɛ group mi di̱i̱t. Cäŋ anɛ rɛy group ni kɔn diaal tekɛ thi̱n. Ba yɛ mɛ luäk ni na, yio̱k tin, yio̱k tin yuɔr piny ti. Cäŋ anɛ ŋa̱c cɛ yio̱k yuɔr piny. Cäŋ anɛ den tɔaŋ cɛ yio̱k yuɔr piny. Cäŋ anɛ nyɛ tuɔɔc cɛ yio̱k yuɔr piny. Cäŋ anɛ nya lo̱o̱ cɛ yio̱k yuɔr piny. Nɛ ŋa̱c cɛ yio̱k yuɔr piny. Ŋäc yuɔr ŋän. Yuɔr ɛ kɛ ɣöö jɛn thil ram moc ɛ support. Kuël kɔn ɛ malumat. Bɛ na jɛ yuɔr ni jɛn community. Man community nuɔrɛ yuɔr ni ŋän yuɔr kɛ nuɔr community ba. Yuɔr kɛ go̱r ni malumat. Ŋäcnɛ yɛ. Cakɔ yɛ ŋäc. Kä ca ciötkun gɔ̱a̱r piny. A raan ci bi surprise cäŋ kɛl ŋän. Ŋän kua ŋa attack lɔrä. Kä tɔaŋ kuɛ ŋa attack lɔrä. Ciɛ mi dan ɛ wiee bunɛ mi dan bunɛ mi dan ɛ wiee. Ɛ la bunɛ mi dan wiee kä Australia ca wä ŋän ca ŋa attack ɛ den tɔaŋ lɔrä. Mɔ ja attack lɔrä kä jɛn ɛ nä na kä Nasir. Kä jɛn nä na kä Nasir. Dee mi attack lɔrä. Dee mi attack lɔrä. Ŋän cä ran attack lɔrä. Ŋu mi go̱o̱rä kä jɛ? Mi go̱o̱rä kä jɛ luŋu. Thim mi rom nɛ kɔn jɛ mi dee attack kä jɛ. Lo̱o̱ nɔ nä nuɔrä. Thim mi lo̱o̱ kä jɛ mi dee moc attack lo̱o̱ nɔ ti rɛy na nuɔrä. Ca yɛ kulɛ kuany la bi amni ci rɔ kulɛ jak amni rɛy nuɔrä mi nä nuɔrä jɛ lo̱o̱ kä jɛ. Ɛn raan kä yɛ. Mi lo̱o̱ kä jɛ lo̱o̱ nɔ ji̱n lo̱o̱ nä nuɔrä. Mɔ ɛŋä kɛ tham. Lo̱o̱ nä ɣöö nä nuɔrä. Kä lo̱ŋ nä puɔ̱ny di thiɛm mi kɛlɛ kɛ ji̱ di la kuäär raan dee la kuäär, kuäär ciɛ duŋ ram kɛl. Kuäär ka gɔaa ram kɛl. Gar ma te di pany, kɔn te di pany te ni dul yonä. Kɔn go̱r kɛ wä nɛ bakɔ nɛ kɔn ba ko warä, nɛ kɔn ji̱ SPLA ba kɛ ko warä, SPLA ma iwä dee kɛ ko, dee ka dee ko warä. Te di pany ŋän ta dul yonä, ma tiek yio̱w di kɛ ŋun. Ka yɛ jɛ. Bɛ yio̱w kɛ dul a wä bɛ dul bɛ na jiö ca yio̱w dul bɛ, ba kul jɛ, yio̱w ca kɛ dul a kɔn dul kɛ ŋu, kala tiek wa na dul kɛ yio̱w thin ca ŋa̱c kɛ kɛ. Yio̱w dul kɛ kɛ, yio̱w dul kɛ kɛ den tɔaŋ, ɔ den tɔaŋ jɛn dul kɛ yio̱w kɛ ji̱ kum jɛ ram dul kɛ yio̱w den tɔaŋ. Kä den tɔaŋ bɛ jɛ kä ŋa? Den tɔaŋ bɛ jiɛn bɛ kä wä jɛ kä kuar kɔn, kuar a iwä piny. Kä ba kɛ jɛ kɛ wɛn a mɛnɛ. Kalas. Ɛ jɛn in go̱r kɛ malum ɔ kɛn ɣöö yio̱w wä kɛ wiaani kä yio̱w jɛ kɛ ŋa̱c jɛn in go̱r kɛnɛ. Ba ram mi ba kulɛ wä go̱r ɔ ti duɔ̱p ba moc ɛ destroy. Ɛ jɛn in go̱r kɛ go̱r kɛ ni malumɛ. La bä kä yɛ go̱r kɛ ni malumat. Ɛn in jiɛ kɛ ni malumat kɔn ɛ ɣöö kɔn ŋa̱th nɛ jɛm ɛ rɛk thuŋ wä ram mɛ banɛ wä randan. Kɛ mi ca idap kɛl ni bi wä randɛ ni wä kiɛ randu. Randu ram mi lat rɛ adap kɛl. Randu ram mi lat rɛ wä nuɔrɛ kɛ ti kɛl. Cäŋ tɛn kui̱ kiɛɛr kɛ tɛn nikä kä lar kä lar lar kä lar lar nɛ bi nuɔrɛ ti kɛl jɛ randu ram. Randu cäŋ tia duel kɛl ni jɛ kä cia nyin kumɛ lär yɛn kä kä lär rɛ bɛ bi go̱r malumat kä ji̱. Ŋäth ɛ wä ram därä pal piny. Cual jɛ sleepy intelligent. Jɛ lar yɛ gɔaa mi kui̱ yɛn yɛn nuɔrɛ. Ko yɛn wärä kui̱ yɛn ŋän na rɔ lɔrɔ. Cual ji̱ sleepy intelligent da ben da rɔ pal piny da rɔ maar kɛ ya yo. Ɛn ŋän gar ŋuŋu ɛ gar malen gar wayda. Ŋuɔdɛ bɛ bɛ go̱r malumat. Ŋuɔdɛ bɛ bɛ go̱r malumat na gar waydu kɛ gar na ru bɛ bɛ go̱r malumat ca jɛn a duɛ kumɛ. Ko kumɛ ha jɛ lar yɛ intelligent jɛ la wä go̱r amanan kɛ ji̱. Liɛŋɛ jɛ yɛn wärä. Intelligent cɛ la wee go̱r amɛnɛ cɛ la wee kɔr amɛnɛn kɛ ji̱ la kɔr amɛ thiek kɛ ji̱. Bä kui̱ yɛn. Kumɛ mɛ la däk ni ɣa̱c ɣöö ni ciaŋ ɛ ɣöö ni kɔk ni tɛrɛ ɣa̱c ɣöö tɛ ni kua̱r kɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ mi ciaŋ ɛ bar kol kɔ wazir salam cɛ kɔ. Kumɛ la kɔk ni ram mi thiek kɛ ji̱ ni ti kɔn tëë kar ma ca diaal a kɔk ni kɛ. Ko intelligent. La wa go̱rä ŋa mi thiek gat ma car ba ŋa ba mɔc jɛ mɛn go̱rä jɛ na mal ba par ba par na ba iwɔ ba destroy. A iwɔ kua destroy within in. But why army ca destroy within in? Why army ni mɛ cɛ wa rɛy dɛ cɛ mɔ kɛ tactic ma gɔaa ma very clear. Ma duunda ko̱r ci dɛ ma rin tuɛ rɛy da ba lo ma da bi go̱r. A cäŋ ta̱a̱ kɛ duɔl mi ta̱a̱ kɛ thil a ŋäcnɛ yɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa ŋäcnɛ ma nɛ maar ji̱. Kuäŋ in mi ci ŋä jiök ban maar kɔn ji̱ nɛ te pa̱ny mi ci ŋä jiök kä prayer request la wanɛ maar ji̱ wä go̱r. Prayer nä ku de prayer nä ku pa̱ny prayer nä ku liŋɛ gɔaa. Prayer nä ku de prayer nä ku la wa go̱r bä ji̱ mɔ a jiök ji̱ kumɛ. Cäŋ mɔɔn kɔn ji̱ thim a lum bi jɛ. Cäŋ ni muaŋ nɛ kɔn ji̱ thim a lum bi jɛ. Prayer nä ku la wa go̱r prayer nä ku ba guiy ba guiy ba guiy. Kä mi ci rɔ muc kɛ thur thi prayer nä bi garar. Mi ci rɔ muc kɛ kumɛ thi prayer nä bi garar. Kuɛ ŋa̱c jɛ ɣöö bi go̱r malumat kä ŋä. Ŋa̱c jɛ ni go̱o̱ri kä ŋä go̱o̱ri ni malumat go̱o̱ri ni marä kɛ malumat whether ji̱n ciek whether ji̱n wut bi ŋä mɛ ra yio̱ Gattuaŋ. Walai Gattuaŋ ji̱ ram mi gɔaa, Gattuaŋ ji̱ randa, Gattuaŋ ji̱ ran nuɔrä, Gattuaŋ nhɔkɛ ji̱ kɔ nuɔrä a ji̱ wut mi gɔaa leni la nuɔrä. Ko ca jɛ jaak kumɛ ko bi rɔ kulɛ cɔt. Bɛ tëë gua̱a̱ bɛ cu rɔɔdu bi malumat kulɛ bɛ jɛ. Tëë jiök ŋa̱rä mi wä moc ca jɛ jaak kɛn ji̱ kumɛ wä moc rɔ ma thil wä la bi wä nɛnɛ thilɛ mɛ ŋäci. Moc rɔ ma thil wä la bi wä nɛnɛ yɛn dakɛ na i̱ wä. A jɛ kuën yɛ walɛ mɛ yɛn ni ti kɔn liɛŋ ŋäti mɛ yɛn jɛ a i̱ wä ti kɔn la liɛŋ ŋäti kɛl kɛl a biaŋ a bi liŋ min dakɛ nɛ a i̱ wä. Dakɛ jɛ rɛydun bɛ bɛ lap gi̱th a yio̱w. Amin. Yi Jesus ɛ lar ladɛ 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 lad kä raan amni. Amni di la disease, amni di la diktor, amni di la ŋu, a raan amni kɛɛliw. Amni thilɛ ram kɛl mi ca gɔ̱a̱r cuɔl a bi ram ni ram mi a ŋi̱i̱c mɔ diec bɛ dee now. Yɛn wä te wujun kä amni ɛ diec. Mi a ŋi̱i̱c mɔ police kɛ mɔ jiec mi a ŋi̱i̱c nɔ cɛ nyɛn. Amni dee bi la diktor mi tuum na dee bi bab tuɔm ni na a dee na tuɔm bɛ na mi wali gɔw. Kä raan amni bɛ bi go̱n ni malumat. Ɛn mi diktor raan amni mi di̱i̱t mi di ŋa̱c ni diktor pa̱ny mi di̱i̱t mɔmɔ diktor pa̱ny mi lät ni kɛ SMS ŋu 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 lät ni kɛ manadhamɛ a diktor pa̱ny bɛ bɛ go̱r malumat. Dee jɛ kä ji̱ Uganda, dee jɛ kä ji̱ Kenya, dee jɛ kä ji̱ Nuɔr, dee jɛ kä ji̱ Tɛr, dee jɛ kä ji̱ ɛ diktor. Mun bɛ bɛ go̱r malumat. A jɛn ni thoŋ Nuɔrä, Nuɔrä mi dakä cakɛ däk ko dakä kɛ malumat. A i̱ ɣöö mi dakä jɛ, a i̱ ɣöö dakä jɛ kɛ malumat. Ca däk a i̱ ɣöö dakä jɛ ko̱r nɔw. Mi la but a i̱ ɣöö ni ciaŋ dakä jɛ ko̱r kac jɛ. Mä ji̱n a i̱ ɣöö dakä jɛ kɛ politic kac jɛ politician ka i̱ ɣöö ŋuan kɛ lɔŋ. A i̱ ɣöö ca däk kɛ politician. A i̱ ɣöö dakä jɛ kɛ ɣöö nyin kɛ diaal jɛ kɛ kɛ kumɛ walɛ mɛ. Walɛ mɛ kumɛ mɛ cɛ go̱r ɛ ɣöö ŋa mɛ ca kuany ka i̱ ɣöö bɛ jɛ. Ɛ walɛ mɛ kumɛ mɛ cɛ go̱rɛ ŋa bɛ kuany ca kuany ka i̱ wä bɛ ŋa ca ŋa kuany walɛ mɛ kä jɔrɔl cual di kä raan nikä kä dho̱ dhɔrɛ ŋa diɛn kä maarɛ kɛ ŋa bɛ jiɛ run. But mi thiet ni pany len ŋa ciöt am ni ti kɔn tekä Uganda di kɛ luɔŋ len am ni ti kɔn tekä Uganda cikɛ luɔŋ kɛ lat. Tɛ ka am ni ti ca kuany ti dhol Nuɔrä tekä Uganda ni te kɔn ɛ wä te kɔn ɛ wä kar biɛ kar biɛ na. Tëë wanɛ tɔ̱ kiɛn wä gɛrɛ kɛn. Tëë kɔn ɛ wä Uganda kar biɛnä kä bi tha̱a̱ŋ kiɛn wä nä Kenya kar biɛnä. Sleep intelligent kɛn ɛ kä kɛm nä. Jäl kɛ yio̱w diaal ka nɛ kɛm ni. Go̱r nɛ nyier kɔn nɛ nyier kua̱r kä ba malumat kulɛ ji̱ go̱r nɛ män kua̱r kä IO ba malumat kulɛ ji̱ kɛn. Go̱r kɛ män kua̱r kä IO ba malumat kulɛ ji̱. Go̱r kɛ gar kua̱r kä IO ba ŋa̱c nɛ gar ŋuŋ ŋuŋ cieŋ ni wiaa nɛ gar cieŋ ŋuŋ ŋuŋ cieŋ kua̱r cɔal ŋuŋ ŋuŋ nɛ nɛ. Bikɛ ben Egypt. Egypt tɛk amni mi yiɛm ɛmɛ. Egypt tɛk amni mi te piny mi tɔɔy piny mi di ŋa̱cni ɣöö ni ram mi ki̱n ɛ lätdɛ ni kɛ wocin. Ɛ wɛ lät kɛ wocin ni kɛ ji̱ kɛɛl kɛ raan amni. Biɛ jiɛ rul buny ni gar te gar ɣä dɛŋ thi̱n. Mi la wä ŋa̱cni nyin ɛ wä ŋu mi rɔ Gambɛlɛ walɛ ci jɔrɔl ŋa ben walɛ kä Gambɛlɛ. Jɔrɔl ŋa mi ben mi te juɛy kɛn ni no̱o̱ŋ jɛ Gambɛlɛ ŋu. Ɛn jɔrɔl ɛmɛ jɔrɔl a i̱ ɣöö mi no̱o̱ŋ jɛ Gambɛlɛ ŋu. Kä bɛ na ja bɛ na wä math kɛ la lathɛ ni. Bɛ kɛ wä math kɛ ti cɔal ɛ la lathɛ. Bɛ kɛ wä math kɛ ti kɔn cɔal Dabonä. Bɛ kɛ ko̱ Dabonä. Bɛ kɛ ko̱ Dabonä kä bɛ kɛ ko̱ la lathɛ ni. Bɛ kɛ jiök wɛ jɔrɔl ŋu ŋu mɛ no̱o̱ŋ jɛ. Bɛ wä duɔl ni kɛ jɔrɔl bä jɔrɔl jiök kar man mi ben ŋu. Ɛ ŋɛn puɔ̱nydɛ gi bɛ moc kɛ yio̱w bä. Ku bɛ malumat kulɛ jiɛ ko̱r te di piny a wä rɔ ko̱r kɔn a thi̱n ko̱r rɔ cɛ bin wä rɔ ko̱r te pany ŋin te na jiɔ bin a move run bin a jiɛ na gueth mɛn ɛ run. Kala cɛ naŋ nɔ malum bɛ kumɛ yɔrɔ kumɛ jɔ nɛ ti jiɛ a i̱ wä bikɛ jiɛ run gueth mɛn ɛ bi wä gueth mɛn. Cɛ malum cɛ kɔ mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Cɛ malum cɛ jiɛ wä rɔ di cɛ kɔ kɛ cay. Cɛ kɔ kɛ la lathɛ. Cɛ malum cɛ kɔ kɛ Dabo. Malum ni kɔkɛ kɛ. Lakin yɛn Nuɔrä guic yɛn ɛ ko̱r nan mɔ ko̱r wanɛ thi̱n wanɛ banɛ yieth jɛ. But yes, it's true. But malumat. Mɛ la nɛn a ku la ruac kɛ kɛ dɛn tuaŋ ram mi jiɛ dɛn tuaŋ kuɔn a wiaa ko̱r dɛn tuaŋ ŋu la duɔr kä tɛk kɛ mɛr kɛ mɛ ji̱ mɛr kɛ mɛ kɛ nak kɛ na ca kun ji̱ mɛr kɛ mɛ ɛ wä ŋa̱c ɛ ko̱r yɛn. Tɛ nuɔl a ben ŋɛ ba raan ja̱a̱n nɛ ji̱ kumɛ bɛ ben ŋɛ bɛ ŋɔ jiɛ ka tuaŋ malɛ ni bɛ mal yɛn ka tuaŋ. Kɔn la guic ji̱n ciaŋ yes, la guic ji̱n ciaŋ yes, but cin guic kɛ wun nɛ a kuɔ moc nɛ ŋä support la moc nɛ ji̱ kɛ tham yes, moc nɛ kɛ tham. Lakin min guic yɛn ŋä lueŋ guic ŋä kɛ wä go̱r nɛ wä ɛŋu mɛ latdɛ go̱r nɛ malumat kä cikɛ bi jɛ kä ŋä. Thilɛ malumat ti bi jɛ kä ŋä mɛ ni rɔɔdu. Let me give you my assurance, mark my word. Let me give you my assurance, mark my word. Thi malum bi jɛ kä ŋä. Ko̱ŋän ŋa̱c ɛ ko̱r malumat. Ŋän puɔ̱nydɛ pay ŋän dɛŋ ŋa̱c ɛ ko̱r malumat. Ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cäŋ ɛmɛ pua̱r kɛ na America mɛmɛ puɔ̱t ina kɛ malumat. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi puɔ̱t ina puɔ̱t na kɛ ŋi̱i̱c jɛ ram mɛ ŋum lɛtɛ. Tɛn ni ŋuan ɛ pany ca ŋäcɛ kɛn. Guɛc kɛn ŋä lɔrä. Guɛc kɛn ŋä den tɔk ruac jɛ lɔ den tɔk ruac di jɛ. La ran li jɛn kä social media. Latdɛ ŋɔa lɔ latdɛ kɛ ŋɔa dial jɛ dɛ mi latdɛ. Ŋa̱c ti latdɛ. Kä ŋa̱c gua̱a̱ no̱o̱ŋ kä thi̱n. Kä ŋa̱c ko̱diɛn. Ku ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tho̱ŋ ɛ malumat. Ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tho̱ŋ ɛ malumat. But yɛn cia ŋäc yɛn Nuɔrɛ tha̱a̱ŋ Nuɔr ti ŋuan ca ŋäc ɛ kɛn. Ɛ ŋän jɛrɔl ɛ ŋän Pariɛk ɛ ji̱n derɛ ɛ ji̱n member ɛ ji̱n mɛnɛ ɛ yio̱k ɛ ti yuɔr piny ti ŋän ɛ ŋän member kä bɛ bi kɔn ɛ malumat ca ɛ ŋäc. Malumat nyin a i̱ ɣöö mi wä na kä thuɔ̱k. Kɔkɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ko ca kä ni politic more than malumat kun bia kä tɔw, more than intelligent dun bia tɔw. Kuɛl a gaak rɛy dun kä kuɛl a gaak a gaat muɔrä kun ti kɔn kuay lɛ support ɛ kɛn. Yɛn gaak kɛ ram mi la thuɔ̱k. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö lat ɛ thuɔ̱k. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö gaak yɛn kɛ ram mi la thuɔ̱k mi jiö yɛ gaar in lär yɛn ɛmɛ jiäk kɛ ca ɛ nhɔk. Nhɔaar ram moc yɛ kɛ kac bɛ nöŋ yio̱w bɛ bi jiöŋ in yio̱k ti yuɔr piny di kok yio̱w ti bä kä kiir bä kumɛ ca ɛ ŋäc. Bɛ jiök yio̱k yuɔr piny cɛ ɛ wun ɛnɛ jiɛn ɛ näk ɛn ɛ yɛ ca ɛ ŋäc. Ey wurɛ mi na lar kɛ ŋu wurɛ kuɛ rɔ bɛ kɔ bä rɔ yɛ bɛ bi jiök wun kɔn member ran mi can jɛ lɛ lɛ pany ko go̱r bɛ na garar member ran mi lɛ lɛ pany mi can mɛ kula den kula member ti gɔw. Kɔn kɛ Egypt tɔt pany mi tanɛ kɛ Egypt mi ca dan moc kɛ thunduk ɛn cɛ yuɔr thin thunduk mɔ thunduk dan mɔ den yio̱k kɔn kula janɛ kɛ garä kɔn piny. Den garä kɔn la moc nɛ kɛ yio̱w nɛ kɔn te piny jɛ rɔl te kɔn te piny den kɛ la moc nɛ yio̱w moc nɛ dan kɛ thunduk. A jɛ ram mi nani mɔ riɛk dhatu mɔ lat ni thunduk ɔ mɔ noŋ ni thunduk ɔ. Blue House ka jɛ ni jɛ Honorable Cuɔl mi tɛk mi ci jɛ gɔr yɛ ŋa ka kas and then bɛ bɛ mar ka news. Gɔr yɛ ŋa ka kas ka di rɛɛdɛ ka ŋa ci timeline dɛ bä ŋa yɛ guan ti thin but cɛ guadu cɛ bi lar ci ruay ŋa cɛŋ dan wä yɛn guan ti a thin cɛ safe. Mister Honorable Cuɔl guan ti a thin cɛ safe. Jɛ nɛn ŋa ca nyin kun cakɛ lat ci kɛ gɔr ŋa puc. But ŋa cɛ jɛ guan an ti a thin cɛ safe. Guic jɛ cɛrɛ kɛ safe ji̱ lakin guan an ŋuan ji̱ kum thin guan ti thin. Mister Honorable Cuɔl gua̱a̱n ti thi̱n wanɛ ji̱ kumɛ thi̱n. Ɛn cɛ go̱r ɣöö bä raandä ɛ bɛ kɔa ŋa̱c malumat ŋa̱c jɛ dhɔr gua̱a̱ ti thi̱n ma malumat ŋa̱c kɛ. Cä lo̱k ni ɣöö nɛ nyinkun bä kɛ la̱r cä lo̱k ni ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl kä cɛ nyɛn lo̱kä. Tɛkɛ mi nɛɛn ni jɛ jɛ la̱rä ji̱. So mi tɛɛ mi ci liŋ kä Blue House gɔ̱r yɛŋä. Wä gɔ̱r yɛŋä kä diɛrɛ bɛ bɔ rɛ kɔm rɛ bä computer bɛ diɛrɛ bɛ wä ciɛ kä computer. Bɛ messenger bɛ wä ciɛ kä computer fany ko ŋän thiŋ ɛ messenger. Wä ni mɛ mɛ rac telephone ka dɛ mɛ ka mɛ kɛ messenger wä messenger ti ŋuan ti bä rɛy dɛ. Cɛ go̱r ba kɛ ŋa̱c. Ɛŋa ram mɛ cäŋɛ ni ɛn cäŋɛ ni yɛt dual la dual la jɛ sometime. La rɛ yɛ thuɔk cäŋɛ ni yɛt la dual la jɛ ko ŋa̱c jɛ wä yɛt dɛrɛ mi jiɛ wä kui̱n tueny. So la ɛŋän very careful. Ŋa̱th jɛ yat dee ko ŋa̱c jɛ wo cɛ mi jiɛ bi tuany. Mi yɛ bi tuany mi jiɛ na dee wo yat dee ŋa̱c ni wo bäŋ tuany mi jiɛ. So I'm really careful, man. Cɛ mi lɛn ŋa maluma la bakɛ bɛ jiɛ liɛnyɛ kɛ maluma te ti nyin ŋuan ti ba, but I'm a careful selective. Da I'm a very careful selective. Kä mä nä kä mä la nɛn ŋa mi cɛ muɔŋ kɛ ji̱ ŋäth ɛ wo ŋa̱th ji̱. Lakin muay wo jiɛ wo tɛkɛ mi cɛ wo guic mi kɛ wa gɔaa. And then bärɛ back up nä mä cɛ kakɛ ji̱. Dhiɛn ɛ maar kɔn ji̱, yes, but ŋäth ɛ wun ɛ nɛ muay guic ɛn wä tɛkɛ mä dhir ŋä sɛl a wä thin bä back up. This is the way of intelligence. This is the way of my life. Mä ji̱n mäth dämɛ gɔaa lam ni mäth dämɛ gɔaa ko luan ɛ nuɔrä. But personal relationship, yes, that relationship takɛ personal. Ma ŋä ran tëë ɣä nhɔakɛ ŋä nhɔakä na lo̱k ŋä, but kɛ secret näkä. Cakɛ dɛw la na ŋä nä nhɔakä nyaŋu kä nyaŋu nhɔakä ŋä kä nhɔakä ŋu kä ŋu nhɔakä ŋä nä kɛ secret näkä. Takɛ secret näbä ti tɔ nyin kä ti cäŋ nɛ cieŋ ta̱a̱ kɛɛl. Is doing his own, I'm doing my own. Kɛ kui̱ ɣöö di kui̱ ɣöö nɛ I don't have to involve my job. Kɛ la̱t kɛ ciaŋ. La̱t ɛ go̱l, ciaŋ ɛ go̱l. So mi dee lar ji̱ honorable ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱ la̱t ji̱ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ gɔw. But I love you. Na ji̱ lɔ̱ŋ gɔ̱r yɛ ŋä kä kath ji̱ la gɔ̱r ŋä kä kath. Ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p inan in ba handle kɛ kɛ. Gɔ̱r ŋä kä kath lät ŋä ti kɔn in guiy ti wä. Ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱ ram mi ti kɛ malumat ti kɛ good information. Gɔ̱r kɛ ŋä, but a kä te kä kath kä kɔn. Ŋa̱cɛ jɛ. Yeah, thank you, thank you, Garwec. Bɛ ku go̱r walɛ, bɛ go̱r ba cuɔyɛ, ba cɛ jiɔ cieŋ dan ŋän cɛ te guam, ci jɛn kualɛ jiɔ na wunɛ, muɔyɛ ŋä kɛ go̱r bä duŋ malumat bɛ lɛp, la bɛ kä diɛrdä, kä diɛrdä ŋän lua̱ yɛ ko ŋän malumat ca ŋä dä kɛn. Ko diɛn cɛ ŋä dä, ŋän cɛ bi mɛt ŋän cɛ ŋa̱c. Ko mi wa mɛt cɛ ŋa̱c, that mean cɛ lar kac. Ɛn wä Blue House tɛm mi lɛ rɔ thin te rɛ pany kayɛ ni ŋa̱c kɛ kui̱ kɛ wä ni ti kɔla kɔ malumat kä kɛ go̱o̱r raan mi camɛ nɛ go̱o̱r kɛ jɛ raan bi bɛ kulɛ ka malumɛ. Raan bɛ kulɛ ka malumɛ. Thank you, thank you, thank you, thank you, Gargol, thank you. Wan Mar, thank you. Ŋän min dee lar yɛ ɛ wunɛ na go̱r kɛ mɛ cam kɛ ni kɔn kam ji̱ malum kɛ Gambɛlɛ, ni ti kɔn kam kɛ ji̱ malum kä Kinyɛ, ni ti kɔn kam kɛ ji̱ malum kä Itho, kä Dira, kä dhɔr in cɔal Kakumɛ, ni ti kɔn kam ji̱ malum kä Uganda, ni ti kɔn kam ji̱ malum rɛ Jubɛ, ni ti kam ji̱ malum kä Khartoum, ni ti kɔn kam ji̱ malum ɛn a gua̱a̱ ma kam kɛ ji̱ malum thin raan go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko ni ti ca malum ca jiɛk lɔr ko ba kulɛ wä ŋuɛ na wä malum go̱o̱r thin go̱o̱rɛ lat ŋän kɛn kɔrɔ payɛ mɛ ci payɛ wä mɛ. Cɛ thil malumat gɔw cɛ bi mɛr ko mi thil malumat gɔw tëdɛ cɛ da. Ci nyi ŋuan in ti kɔn lɛrɛ. So nin tëë kɔn la takɛ two job te pany cɛ lar kɛl cɛ kap cuɔ̱ŋ la takɛ two job la dɛ la dɛ la dɛ la dɛ kɛ kui̱ wä kɛl cɛ kui̱ kä malumat. Ko ŋa̱c jɛ muac jiök kɔn malumat wa ma jɛ lɛ rɛn dɛŋ ko yɛn nhɔk yɛn ni wä raan jɛ lɛ duɔr kärɔadɛ. Ɛn ɣöö kɔakɛ kɛ malumat cɛ ŋäc yɛn wärä. Ɛn ɣöö malumɛ kɔakɛ jɛ kɛ raan cäŋ ni ɛn Salva Kiir ɛm yan bi banɛ kɔ walɛ mɛ. Ɛn ɣöö ɛn Salva Kiir ɛn ŋu mɛ cam wal den ɛ kɔ. Especially kɔn yɛ kɔn ta̱n raar. Mi can bi banɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ŋu mɛ lɛr kɛ SPLM. SPLM cɛ niɛn di walɛ mɛ, SPLM a ji̱ cɛ niɛn den ɛ kɔ walɛ mɛ. Lakin canɛ jɛ go̱o̱r. Liŋ li̱w yal America mɛ. Cɛ niɛn ɛ kɔ malumat. America mɛ nɛn mɛ cɛ niɛn ɛ kɔ malumat. Ŋän nyin kä lan kɔ nan lɔŋ. Lan kɛ ni kɛ dhɔr tiath ni kɛ America mɛ kɛ Australia kɛ Europe kɛ ni. Mɛn mɛ cieŋ kɛ European bikɛ ti ti nyin ŋuanɛ malumat kɔakɛ kɛn. Nɛ gɔ̱a̱r kɔakɛ kɛ. Nɛ gɔ̱a̱r pua̱nykiɛn kɔakɛ kɛ. Nɛ scientist kɔakɛ kɛ. La jiɛc mi ciɛ ŋa̱c in dhɔr ɛmɛ tɛkɛ scientist bɛ jiö ci muc kɛ scholarship. Bi bä gɔ̱a̱r free kä ci wä gɔ̱a̱r jɛn free wa naŋ ni wi̱cɛ. The best diktor mi ca ŋa̱c best diktor mɛ tɛkɛ diktor duŋ gɔaa mɛ tɛkɛ Kinyɛ ba go̱r kɛn ba wee Kinyɛ ba nɔn America mɛ. Tanɛ kɛ the best doctor mi a Doctor Dumba kä America wunɛ. Doctor Dumba, the best doctor. Mi buri wi̱i̱ kä jɛn Doctor Dumba juey te ji̱ mɔ run kɛnɛ muɔlä la moc ji̱ wäl mi gɔaa mi bi bɛ thuɔl ni tekɛ ji̱. Doctor Dumba jathin. La bäkɛ mɛn ɛ par kulɛ bɛ ilajɛ kä jɛ ni kä Africa. Mi ci i̱ gɔ̱a̱r wäl mi wɛ kän juey ru cɛ wä kä ti riɛk. Kä ca ŋu ca kɔ America mi jɛn kä America mi. Lɛ rɛ nyin America mi. Ba ram mi te lɔc la lɛ rɛ nyin, lɛ rɛ nyin ɛn di car. The same thing kä Canada. Tanɛ gat ti tuɔ gɔ̱a̱r a gɔaa. Ti ŋa̱c kɛ computer a gɔaa ŋa̱c kɛ jɛ dee kɔn luäk kɛ jɛ ɛn computer. Ca kɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k. Ca kɛ kui̱ŋ lɛn ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ ɣöö ca kɔn bi luäk. Kɛ kɔn kui̱n ɛ ko̱o̱k, kuɛn ɛ ko̱o̱k nath. Kuoth cɛ kɔn muc kɛ can mi gɔaa tanɛ kɛ dhɔɔl ikɔ ti ci wä Europe ti pɛl pɛl. Wä kuëëth ni kɛn ca wä lɛn technology in dhɔrɔ mɛ wee nhiam mi di. Wä kuëëth ni kɛn kɛ social media ɛ ji̱n muɔɔr ɛ guur ɛ nyamɔɔr nyamɔ tharu kɛ ŋu ɛ ji̱n ci tënɛ ɛ tharu nɛn ɛ yɛ mɛlɛ ci lɛtu nɛn ci lɛtu nɛn ci wä thu nɛn ci thin ku nɛn ci mɛlɛ wä kuëëth ni kɛn kɛ mi cɔal TikTok lɔɔrɛ ca ŋäc ni wä mi cär yiër ku ŋuɔ. An dhɔrɔ mɛ technology dɛ tɛ wä ni ŋän bärɛ kuɔ duel gɔɔrä bä dhɔrɔ mɛ bɛ ŋa̱c nyin kɛ lɛr kɛ di. Kɛ bä nuɔrä ku luäk kɛ jɛ. Ko bi nuɔr la nuɔr cikɛ yio̱w ni kɛn kärɔɔdiɛn. Cɛ kɛn yio̱w ŋun yio̱w ŋun yio̱w ŋun yio̱w ŋun yio̱w bi wä lär bi wä lär bi wä lär kɛ 24/7 bi rɔ ni kɛ tëë ti ŋuan di luɔk naath. Mɛ ci wä Europe tëë ti ŋuan di luɔk naath. Nɛ wä kumɛ kiɛɛr banɛ jɛ moc kɛ virus banɛ computer banɛ den computer ŋa̱r ŋa̱r dɛn kɔn. Computer rɛ kiɛɛr kɔn den ŋa̱r ŋa̱r nɛ kɔn nɛ wän tɛn wä than thin den kɛ moc kɛ virus in South Sudan den yɛ moc kɛ virus. A yɛ dhɔl kɛ Europe. Mi ciaŋ a yɛ gɔaa virus la jakä jɛ derɛ jɛ kɛ virus dee jɛ kɛ jɛ. Derɛ an kɔn derɛ wänä kä Uganda derɛ lar virus derɛ destroy in South Sudan computer kɛ dia destroy ma internet derɛ destroy. A kur ba. A kur. Tanɛ kɛ the best engineer, chemical engineer, ti ci thuɔk kɛ chemical engineer ti propose tekɛ kɔn kɔn nuɔrä. Ram kɛl kä ruaadɛ bäth. Doctor Wurem, Doctor Gaŋ in jɛn ci thuŋ nuɔrä naŋ cɛ wä kueŋ kä computer. Doctor tɔ kiɛ dhi lar kɛ män dhɔmaadɛ kɛn. Ne wä derɛ an män dhɔm naŋ derɛ jiɛn derɛ da wä derɛ na wä luäk kä doctor mi cɛ human resource cɛ gɔr kɛ doctor kä kɔn tekɛ thin. Kɛnɛ wä derɛ jiɛn derɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r derɛ kä wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r piny thil kä jɛ. La juɔ̱n a yɛ bakä la rɛ kumɛ. Ɛ nɛ rɛ ci mɛ rɛ kumɛ. Ca bi wä thin. Politic ciɛ wä nɛ ca wä nɛ mɛ wä duɔ̱ɔ̱r lɛr kä ciɛ mɔɔr ɛ bi jiɛ. Jɔn ku tëë mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Gatdu ni cieŋ dhi yɛ ŋi̱i̱c dhi rɛ jiök gat ni lɛl. Tëë ka leny kɔn ɛ pɛny ni kɛ Mɛrkɛ mi tëë ka leny kɔn kɛ leny kɔn kɛ jiɛn computer. Kä canɛ kɛ youth. Wä deri yɛ ŋi̱i̱c dhi rɛ jiök ji̱n ɛ te na ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Thurɛ mɛ ŋu ciɛ naŋ ɔ. Ɛn wi̱c kiɛɛr mɛ naŋ a biɛ moc kɛ thar jiök. Ɛn wi̱c kiɛɛr mɛ naŋ a biɛ moc kɛ wi̱c dɛɛl. Ɛn wi̱c kiɛɛr mɛ naŋ a biɛ moc mɛ. Ɛ lɛr kɛ kɛ ɛ game. Ɛ nafsiyat. Go̱r nyin kumɛ. Dee nɛ hak nɛ wä nɛ kumɛ kiɛɛr mɛ cam ran tanɛ dhɔl pɛl pɛl kar nɛn. But canɛ kɛ youth. Kueth ni kɛ dhɔl ti wan ti dhɔl ti jiɛ ti. Wän dhɔaarun lap cuer dhɔaarun cuer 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 dhɔaaru ma cuer. Ma kueth di bal bɛ la bi wi̱cɛ ku riet dɔɔr. Bi wi̱cɛ ku riet gua̱n tɛɛr. Mi ti kɛ cuer mi ti kɛ cuer mi gɔaa. Ma kui̱ riet dɔɔr kui̱ riet jiɛn ja̱ŋ. Bɛ dhɛl bi wi̱cɛ ku riet rɔɔdu kui̱ riet jiɛn ja̱ŋ. Ɛn cuer jɛ ku kualɛ nyin ja̱ŋä. Tanɛ kɛ cuer i̱ gɔw ti buɔ̱m buɔ̱m. Tiathin. Kuan wi̱c jal nyɔ kuan wi̱c jil nyɔ ri̱i̱r kɔn kɛ banɛ wi̱c jil riɛr liŋli liŋli mi thilɛ mi go̱rɛ kä jɛ thilɛ mi tha thilɛ mi gakɛ kɔn. Banɛ wi̱c jil ku riɛr kɔ ɛ kɛ lar kɛ ni ti jiɛ kä liŋli ni kä dee ti jiɛ dee kɛ lar kä ja̱ŋ. Why ŋu canɛ wi̱c jil canɛ lu ja̱ŋ? Ɛŋu canɛ wi̱c jil ɛn cuɛɛr kɔn ti kɔn mɛnɛ cuɛɛr kɔn dee Gambɛl kɔn la dua̱c kɛ na kɛn kä dua̱c kɛ ni ja̱ŋ. Kä dua̱c kɛ ni bär. Nɛ cuɛɛr kɔn kä wa nyin bär kual ca bil kual nɛ nyin kɔn bia jiɔni kɛ yɛn a ca yɛ ŋa̱c yɛn cuɛɛr. Lakin kɛ tɔn ŋɔa tekɛ bär kɛ tɔn ŋɔa tekɛ kɛ ja̱ŋ kɛ tɔn ŋɔa tekɛ tɛt. Ɛŋu canɛ kurini wi̱c jil gua̱n tɛɛrɔ? In a good way. Cuɛɛr mi ca käp kä America mɛ jɛ lar yɛ gɔaa. Yi lar a history mi gɔaa mi ɔnɛ mɛ bia liŋ yɛn cuɛɛr gɔaa wee yɛn kɔ la kueth ni cuɛɛr ŋän cuɛɛr ca yɛ kueth. Ram mi kuël cɔal a kuël kɛ thokdan kui̱ cieŋ cɔal a cuɛɛr kä ji̱ käny ca yɛ kueth. Tɛkɛ gar mi cuɛr gar mi kuël. Bɛ lar yɛ kɛ thuk da̱rä kɔ bia ku liŋ tɛkɛ gar mi cuɛr mi cɔal a kuël. Dhol ɛmɛ tëë nyuur, dhol mɛ dhok mi tëë nyuur la mi̱th ni jɛn cäŋ kɛnɛ man. The first kuël ëë kualɛ cuɛ kɔn kual dee internet jiɛɛr anɛ dɛ. Liɛŋɛ jɛ history mɛ gɔaa kä wɛ go̱r jɛ bia jɛ kä internet. The first kuël ëë cɛ kual cuɛ kɔn kual ni internet jiɛɛr anɛ dɛ. Cuɛ kulɛ jakä internet dɛ. Internet jiɛɛr anɛ dɛ. Cuɛ kual, cuɛ password kual, kual diaal kual. Cu ku lät kɛɛl kɛnɛ jiɛɛr anɛ la wä jiɛɛr an kui̱ jɛ internet ɛ gat mɛ lät kɛ internet dɛ. Cuɛ kɔn kual ɛ internet. Gat ɛmɔ. Cuɛ internet cuɛ use. La wä use internet jiɛn gat pɛl pɛl. Cuɛ lät, cuɛ lät, cuɛ lät. Finally cuɛ ŋu nyɔk lel. Cuɛ duɔl yio̱w kä bɛŋni. La kualɛ yio̱w kä bɛŋni. Tɛn nyuuni duelɛ. Kualɛ yio̱w kä bɛŋni. Kualɛ yio̱w kä bɛŋni. Cuɛ te yio̱w. Cu kumɛ ku bɛ ŋɛɛr kɛ ram mi ci la millionaire ku amni lät ɛn jiɔ amni bumɛ mɛ. Amni la bumɛ la guiy ɣɔɔ amni. Cu amni ku bɛ ŋɛɛr gaar kä raam mɛ gaarä. Jɛn jiɛ ŋuani kä. Mɛ cɛ riaŋ nɛ mɛ kä cɛ lär kä te nyuurä. Kä kua follow ba jiɛ mi lɛ kuän mi duŋ gɔaa tɔ̱ yɛ guäth mi duŋ gɔaa yurɛ bi lɛ kɛ piny. Jiɛ yio̱w ni kä. Kɛ kumɛ la thiee rɔɔdɛ. Amni te thi̱n amni bɛ jɛ. Ca wä go̱rɛ tharɛ. Kalas kuɔth bɛ nyɔk kɛ lat. Ka yɛ jiɛ, but bɛ nyɔk kɛ lat, bɛ lat kɛ ŋä kɛɛl. But bi na tekɛ stand by, bɛ lat. So, cuɛ ŋu lɛl ɛ wurɛ mɔ. Cu kumɛ wä kä jɛ. Min dee kulɛ käm dee wä naŋ luaak dee wä yɛn pul dee wä kueŋ luaak dee wä ba yɛn ba duäc ba yɛn kuɔc jɛn ɛ cuer kä jɛ ram mi jiɛ ba tuuc ciɛ manɛ ji̱n ci na nöŋ buar ɛ ji̱n cuer mi jiɛ. No, no, no. Ka lɛl ɛ nɔ kumɛ. Kuɔc cɛ la cuer ma smart. Wä käm ni jɛ kumɛ. Wä bɛ kueŋ kä amni. Wä jiɔ ku nyi Russia mɛr kual bɛ. Cuɛ nyi Russia nyɔk ɛ kuël. Cuɛ nyin China kual. Cuɛ kulɛ rap kuël kumɛ. Ko̱ŋ kumɛ puɔ̱nydɛ cuɛr. Kä movement puɔ̱nydɛ bä ɛn SPLM-IO mɛ cɛ la cuɛr cɛ bi gɔaa bä. Cuɛ ti kɔn kulɛ naŋ. Cuɛ nyin China, cuɛ nyin China diaal, internet China ŋunɛ cuɛ kɛ riet mɛrkɛ mɛ. Cuɛ nyin Russia, nyin nikɛ, nyin wec, nyin Europe mɛ cuɛ kɛ riet kä mɛrkɛ mɛ. From kuël mi kualä nyin jiɛɛränä to national kuël mi länä nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu ba la gak ni kɔn cuɛɛr kɔn ɔ? Kä cuɛɛr kɔn diɛn ɔ ri̱n kɛ diɛn jiɔni kɛ jɛn ɔ ni jaŋ, jɛn ɔ ni tɛt, jɛn ɔ ni mbar. Thil ram mi thil do̱r kä kɔn. Gi thi̱n kɔn diɛn ri̱n kɛ kä pal kä wun nɛ nuɔ̱ɔ̱r win. Gi thi̱n kɔn diɛn ri̱n kɛ diɛn kɛ jiɔ pal kä wun nuɔ̱ɔ̱r waya mi bɛ win. Diɛn kɛ la cuɔm ni wun pal ni wun banɛ win kɛ ko̱r mɛ. Laat kɔn diɛn jiɔni kɛ duɔl ni yio̱w kuɔn ram kuɔ jɛn ci ta̱rɛ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ mi cia wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ci ta̱rɛ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ. Mi ci bo̱dɛ guiy ŋi̱i̱ kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä lam ŋi̱i̱c inan. Yeah, thank you so much. Nakɛ ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä ca fire lɔr banɛ detail kɛ jiɛrun bɛ kui̱n jiɛrun nakɛ ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä. A bä ruac kɛ rɛw ti bä koth thuɔ kɛ cɛ duɔth kɛ 1 minute bä ruac rɛw ti bä koth thuɔ. Kumɛ mɛ jiɛyɛ mɛ wɛɛkɛ. Mɛ jiɛyɛ mɛ wɛɛkɛ. Mɛ wɛɛ rɛy lɔkä yɛn gaa lɔkä rɛy runkä a jɛ ci la malum mɛ kan talfon na kun bia gɛ ni te piny bi ko tiak talfon na kɛ gat kɔn te piny bia gɛ jo yɛn ga̱a̱c jɛ. Wɛ̈ɛ̈k guɔ̱ɔ̱r gua̱th ti kɔn ŋäc yɛ tiathin ko gua̱th kun ca jɔl ŋäc nɛ jɛ yɛn kum mɔ cɛ gua̱th kun ŋäc. Gua̱th kun cɛ ŋa̱c mi jɛ yɛn kumɛ cɛ tekɛ malumat kɔ gat tekɛ wäni kua̱r tekɛ wäni go̱o̱r bɛ gat rɔ mi wä jum bɛ kɔn mi ka tharɛ bɛ gat ti buɔ̱m buɔ̱m kɔn bɛ kɛ wä nɛ kumɛ wɛɛ nɔ ko la wɛɛ kɛ mi cɛn dɛ kɛ arbiɛnɛ kɛ bɛ mi wɛ lɛ bɛ ka tharɛ wä lɛ bɛ rɔ kual. Bɛ rɔ lueth jɔw. Yɛn ni ti kɔn ti ciaŋ a i̱ wun nɛ jɛn bɛ jiɛn bɛ wä rɛy lɔkä. Go̱rɛ ɣöö bia gaarä ti kɔn rɛy lɔkä bia ka lät kä ɣöö kɛ tekɛ stand by kä kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö mi wee ben kɛ ben mi di̱i̱t ba rial thi̱n di. Bikɛ te jɛn ɛ. Jɛn di lar yɛn ɔ. Cu waŋ na waŋ kɛ Blue House nakä na ka nuɔrɛ. Ku ba Blue House cɛ waŋ ci na li̱w kä Blue House kä waŋ ni ko waŋ ni kɛ tet. Banɛ kɛ jiɛrun malumat kä Blue House waŋ jɛ tet Blue House nakä na ka nuɔrɛ ba kulɛ wee cikɛ waŋ rɛc. Banɛ kulɛ thik wa ba lan wä na ya kɛ na ja̱a̱ŋ. Ba waŋ ni kɛ rɛc. Kä waŋ jɛ kɛ tet Blue House. Waŋ jɛ kɛ tet kä waŋ ni ka nuɔrɛ rɛc. Waŋ kɛ ni ka nuɔrɛ rɛc. Kuɔrɛ bunɛ walɛ mɛ ɛ Blue House cɛ waŋ ci waŋ ni Blue House waŋ kɛ ni ka nuɔrɛ. Waŋ kɛ ni ka nuɔrɛ rɛc. Ba kulɛ wee cikɛ li̱w kɛ leth kä cikɛ li̱w kɛ tol kä cikɛ li̱w kɛ mɛnɛ. International thiram bikɛ luäŋ kɛ wä bikɛ jiön nɛ yɛn. Ɛ cia ka nuɔrɛ cia kɛ na. Yes, ca ka nuɔrɛ ca kɛ na. Run banɛ jɛ liŋ run ka nuɔrɛ kɔn ka manɛ kɔn tekɛ Blue House ca kɛ na. Run banɛ liŋ. Run banɛ jɛ liŋ ci ŋa li̱w kä Blue House dɔ̱ŋ mi ca bi lɛr kɔn gɔaa kɛ mpayɛ mɛ kɛ juɔk mɛ bäkɛ go̱rɛ malumat bäkɛ tɛt bäkɛ tɛt bäkɛ no̱ŋ yiëŋ a kɛn ŋa ya kɛn. Kä näk kɛ ja̱ŋ cikɛ näk ɣöö Blue House ca wä waŋ ni jɛ nɔ thim mi dee Blue House waŋ. Thilɛ mi dee Blue House derɛ waŋ waŋ ka jɛ kɛ ti ya kuɔth jath ca gar ya kulɛ waŋ. So nakɛ ni gaan manɛ kɔn nakɛ ni gaan nuɔrä. Lar ni wä gaan nuɔrä ca kɛ näk kä Blue House cuɔr la bot ɛ Blue House cɛ waŋ no. Lan ni wä gaan nuɔrä ca kɛ näk kä Blue House ɛ ja̱ŋ. Thilɛ Blue House mi waŋ ni jɛn. Thilɛ Blue House mi waŋ ni jɛn. Ɛ conspiracy ni jɛn cɔal ɛ conspiracy kɛ thok ni li̱th ni ɛ la bi wä lar kɛ mä bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku diɛɛr ko nɛnɛ nɛ ɛ thim ca lar ɛ kumɛ waŋ kä rɔadɛ nak ɛ li̱w kɛ lɔɔrä ni tɔ. Ko thi guam ni ɣän kɛ bɛ wee cikɛ li̱w kɛ wä kɛ waŋ. Ɛnɔ tɛ thi̱n ɛ game. Ciɛŋä dɛŋ cɛ dee mi ruɛ gaan wä ri kɔn in ca näŋ walɛ mɛ ti yɛ waŋ kä Blue House wal ti yɛ näŋ walɛ mɛ. Ɛ cɛ kɛn ɛ li̱w kɛ lɔɔrä. No. Näk kɛ ja̱ŋ. Näk kɛ ja̱ŋ. Waŋ kɛ ja̱ŋ. Cɛ waŋ lɔɔrä Blue House no. Jɛn dee lar yɛn wɛn nɔ. Go̱r na tharɛ ni walɛ mi wɛ kɛ jiɛ malumat ja̱a̱k ɛ ŋä. Lakin bä kɛ go̱r bä. Ŋän cä thim bä kɔɔm malumat lakin bä go̱r. Tɛn i̱ ti ɔkiɛn di bä raan tuath bä raan ja̱a̱k wä luäŋ ɛ mi wa do̱r jiɛ bɛ ka̱m ji̱ bä raan jiö nɔ. Tɛn i̱ ti a bä lip ni bä raan jiö wä rɛ mi wa rɔ rial kä den kä kɔn and then bi lär kä duɔ̱ɔ̱r. Tɛn i̱ ti a thi̱n bä kɛ lip. Ku tɛ ram la jiö ji̱ malum wä rɛ jɛn thi̱n ɛ ruac ni ji̱n. Tɛ ja̱ŋ mi la jiö wä rɛ malum ko ja̱ŋ mɔ miɛth la jiö ni ji̱ wä rɛ malum ɛ jɛn ɛ la ki ruac ni mi ci ruac bɛ bɛ päl ɛnɔ. So tɛ thi̱n ko jɛn cuɔ la guɛy ŋän mi ruac ɛ kɛ raan ruac raan ji̱ threat. Yes, they kill them indirect, Rebecca. Yes, they kill them indirect. Nakɛ ni gaat nuɔrä. Cuɔr la buɔt ni Blue House waŋ ni jɛ no. La ni gaat nuɔrä kɛ nakɛ kä Blue House ni. That's it. La ni gaat nuɔrä kɛn nakɛ kä Blue House ni. Ɛ jɛn ba la ni jɛ run kä jɛn ba la ni jɛ muɔlä yɛ gaat yal tanɛ kä media. Run la ni gaat nuɔrä ca kɛ nak kä Blue House. La ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ni ti ca nak kä Blue House ti ca waŋ kɛ gaat nuɔrä waŋ kɛ kumɛ. Cuɔl la buɔ̱n ɛ Blue House cɛ waŋ no ti Blue House ni waŋ. Waŋ kɛ kumɛ nä kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö thi gua̱a̱m nä ɣän kɛ thi kɛ luk mɛ lu ɣän kɛ mɛ dee nä ɣän kɛ thi lɛ mɛ dee yiɛn nä kɛ mɛ jiäk mɛ nä ɣän kɛ nä kɛ kɛ wä kɛ gaat nuɔrä waŋ kɛ kɛ wä kɛ gaat nuɔrä. That's it. Cuɔn jɛ naŋ nɔnɛ cuɔn jɛ naŋ kɛ banɛ wen ɛ gaat nuɔrä di kɔn ca nä walɛ mɛ kä Jubɛ ti ca waŋ duëël kä Jubɛ ɛ waŋ kɛ ɛ waŋ kɛ lɔr no ɛ kumɛ ni nä kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti nak kɛ. Ɛ kumɛ jäŋä ɛ jɛ ni ci gaat nuɔrä yɛ maŋ kɔn jɛ wanɛ go̱r information nä. Nyɛ cuar Queen, please. Wanɛ go̱r kɛ information mi wɛc Mary Ruɔt, Pete, Mary, Pastor Mary. Wanɛ go̱r kɛ malumat. Garä diaal kɔn kɛ yɛn nyier diaal. Wanɛ go̱r kɛ malumat ni tɛrɛ mi cuɔr nin. Go̱r ni malumat kä mɛ nä gar kɔn kä Blue House ɔ luŋ mɛ a gar kɔn waŋ ɔ. Kä gar ti ca nä rɛy Blue House kɛ di ti waŋ kä ti ci kään kɛ di kä mi thi ram ci kään. Ca kɛ nä ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Kɛ dho̱lä kɔn ca nä banɛ kɛ la go̱r nɛ banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ jiɔnɛ ŋa̱cni jɛ bakɛ nä. A jɛn ruɔm bɛ nä nɛ kä mänä garä kɔn ti kiɛn bakɛ nä nɔ. Bɛ na la nä bɛ wä accident. Nä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ nakɛ ji̱ ba wä accident. Ɛmɛ te thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ca bun nakɛ ji̱ gua̱n tɛɛr mi lo̱k wä nɛ bi tekɛ noise mi di̱i̱t. Assassination bɛ inä bɛ wä nɛ accident tuɔɔk accident. Mara thurbil waŋ ni thurbil waŋ ni na ɛ ci yäk ni thurbil ɛ ci mi tɛr ba car ba mi kɛ dol bi thurbil yɛ yäk ni thurbil kä nak na tɛr. Ŋa̱c kɛn te diaal tɔ. Ɛŋä raan amni. Ŋa̱c jɛ amni duɔ̱p inäk ɛ na cɛ ji̱ näk waŋdun ɛ amni. Näk ɛ ji̱ gäkä. Näk ɛ ji̱ kɛ duɔ̱p jiɛl a ji̱ wä na plan ci ben kä kɔnɛ. Bar rɔ näk kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ba kulɛ ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ ɛn amni canɛ jɛ liŋ kɔn nuɔrä. Mëë dan amni kanɛ jɛ liŋ. Ɛ wä luc na rɔ canɛ kanɛ jɛ liŋ. Ɛ wä näk na rɔ kɛ näk mɛ cɛ näk ni garä kɔn kä bula canɛ jɛ liŋ. Ɛ wä näk na rɔ raar. Ba ti duɔ̱p manɛ jiɛ kä raar. Kɔrɛ diɛɛr. Banɛ kɛ jiɛ gua̱n thiɔk kiɛn ja̱a̱ŋ. Kɔrɛ diɛɛr ɛ easy. Kä ŋäŋä dɛŋ. Mɛ ca i̱ te tëëkä nɛn ɛ ŋä ŋuɔt tëëkä. Tiakɛ riɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Bia kɛ nɛn ti̱ti̱ cia rɔ pal yɛ ti kuec kɛ yɛ ti. But ɛn 24/7 bä nuɔ̱ɔ̱r jiɔ mi nɛn na jɛ nɛn. Nuɔ̱ɔ̱r mi la bä kä cio̱o̱r bɛ ŋä bɛ liŋ. Bɛ plan ni ti kɔn in nak kɛn na ja̱a̱ŋ bɛ kɛ liŋ. Ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ti kɛ lɔc bi rɔɔdu moc. Plan ti kɔn nak kɛ na ja̱a̱ŋ bä kɛ lɛr ka nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn liŋ. Cu ji̱ ram mi ci liŋ ɛ ŋuɔ̱ku. Ma ji̱n ŋäc ŋɔa ruacdu. But gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn liɛŋ kɛ ŋäkɛn bä kɛ la thuɔ̱ɔ̱m inäk na lo̱ŋ. A jiɛn an baba lar yien ɔnɔ. Bi banɛ malda ci gua̱a̱r lätdɛ cɛ ben. Banɛ lɛ jiɛ run go̱n ɛ malumat bä te go̱r ni walɛ bä cäŋ mi ta̱a̱ lätdɛ mɛ. Bä te go̱rä, bä te go̱rä, bä te go̱rä, bä te ram bä lip ni wal bi ŋä la thuɔ̱ɔ̱m ni walɛ bä bula gua̱a̱ ya waŋ thi̱n ɛ wɛnɛ mɛnɛ. Kä gua̱a̱ ni ca na nä thi̱n ɛ wɛnɛ mɛnɛ. Kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Jɛn dee lar yɛn ɔ. So bä jiɔni yɛ yɛn. Ɛ gaat manä kɔn ca nä ti ci diɛn jiɛn ri pany. Bikɛ wä cuɛ kuɔth kä bi Kuoth bɛ kä pälikä kä bi Kuoth bɛ yiëëkiɛn bɛ kä naŋ kä bɛ gaatkiɛn bɛ kä lɔ tir kä bɛ mänkiɛn bɛ kä guic. That's it, jɛn bä lar jɛn ɔ thilɛ mɛ bä lar ku ta̱a̱ ko̱r gua̱n tɛ̈r. Gua̱n tɛ̈r mi cɛ raan mi cɛ käp cɛ dee liep ni jɛ wala ji̱n a lɛ kala no ɛ ko̱r kä kɔ. Gua̱n tɛ̈r ta̱nɛ ko̱r kɛ jɛ. There is nothing mi cua lɛ wun nɛ ɛ peace bi na surrender no. Gua̱n tɛ̈r cuɔ na ŋun nɛ kɔn cua na thi̱n ŋun nɛ kɔn no. Cuɔ la thi̱n ŋun nɛ kɔn no. Cuɔ la thi̱n ŋun nɛ kɔn no gua̱n tɛ̈r. Bɛ kɛ nä, bɛ kɛ nä lazim. Mi cɛ kɛ jiɛ bɛ kɛ nä. Käm wanɛ kɛ wä jiɛ banɛ kɛ nä. Jɛn banɛ kui̱ŋ ni nhiam nɔnɔ. Ɛ wanɛ kɛ wä jiɛ purtha banɛ kɛ nä. Mi ca purtha jiɛ kɛ nak nɛ kɔn cuɔn wiɛr. Ɛ raan ci bi rum bɛ wiɛr wala ca ŋa kun nä kä Blue House ca ŋa bakɛ nä nɛ di̱t bɛ kɛ nä. Nɛ di ŋuan di di̱t run banɛ ciöt kiɛ liŋ ɛ muɔlɛ banɛ ciöt kiɛ ni di̱t banɛ ciöt kiɛ liŋ ɛ run kɛnɛ mɔ nɛ di̱t nɛ ti mothulä nɛ ti gɔw nɛ ti guanɛ kɔn manɛ kɔn nyiɛ kɔn dhɔl kɔn banɛ ciöt kiɛ liŋ ɛ run. Banɛ ci wiɛr nɛ kɔn. Ko tekɛ tet gua̱n tɛ̈r ci wiɛr nɛ kɔn. Ci wi̱i̱ ni kɔn. A lɛn ni kɔn ni bum kä wun ni nɛ banɛ kɛ col di. A lɛn ni kɔn ni bum the same way cɛ ni nɛ kɔn banɛ rɔ ni kɛ jɛ. Ko cɛ go̱r ni jaŋ banɛ rɔ ni. A ci wi̱i̱ ni kɔn ni. A ci ben ni kɔn a yo, ɛ rɛ ni pia yo yaŋ a kun ni. No, no, no. Ɛ jɛn kuël ɛ go̱r ba kula kit a ha ha, ni wä rɛy na kɛ caŋ nɛn kɛn, ha ha, ni wä na kɛ caŋ nɛn kɛn. But this time, ba ruac kɛ ruac gan Israel. Tet kɛ tet, waŋ kɛ waŋ, cio̱o̱k kɛ cio̱o̱k. Ci nɛɛkä nä bä nɛɛku nä, ci gaatkä nä bä gaatku nä, ci maar nä bä muɔɔn nä, ci gua̱a̱r nä bä gun nä. Ɛ jɛn ta̱nɛ thi̱n kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ta̱nɛ thi̱n kɛ ja̱ŋ. Na ɛ waŋ ɛn bula kärɔa thil bula ɛn waŋ kärɔadɛ. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱rdan dhiec nä bä ja̱a̱ŋ nä. Ci gaat ci wuni nuɔ̱ɔ̱rä nä bä wuni ja̱a̱ŋ nä. Ci dɔŋ nuɔ̱ɔ̱rä nä bä dɔŋ ja̱a̱ŋ nä. This it. Ɛ jɛn ta̱nɛ thi̱n. There is no much a wä nɛ mɛ ja̱a̱ŋ mɛ lɛ wala na South Sudan nɛ ɛ cuɔrɛ kɛ nɛ ɛ kɛ civilian ni kɔla thop civilian ni jɛn ca kulɛ pay liŋ a i̱ ɣöö te mëë dan ka liŋ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Ɛn ɣöö kurɛ mɛ thilɛ päl. Cɛ nɛ kɔn käp bɛ kɛ nɛ ca nɛ käp banɛ kɛ nɛ, that's it. Ɛŋu mɛ thop kɛ? Ɛŋa mɛ UN mi yual di mɛ gak ji̱? UN mi yual di mɛ wä ilu? Ɛŋa mɛ wä lu ni ji̱ mɛ yual ɛŋu? Ɛŋa mɛ wa lu? Ɛŋa mɛ lu? Yes, mɛ wä käp ba ilu. Kui̱du kɛ ruac inɔ. Nɛ ŋa dee mɛ an käp te pany dee tɔ ɛŋa nɛ na dee jiɔŋ amɛnä. Ŋa̱c lukdɛ. Ni ruacɛ mɛ ŋän ŋa̱c lukdɛ. Wɛ dhɔt ta̱thin te freedom ŋa̱c lukdɛ. Mɛ aŋä bi jiö dɛŋ banɛ wä lukdɛ ran jiö wan luk. Ku ŋa̱c mi bä wä la̱t. Ku ŋa̱c mi la̱t. Ŋa̱c mi la̱t. I'm not a stupid guy. I'm intellectual. I'm educated. I'm a educated person. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn wä ŋu mɛ la̱t. Ŋa̱c jɛ gua̱n tɛ̈rä cäŋ ni ɛn Mɛrkɛ mɛ tɛɛ ji̱ tɛ̈rä la thiee jɛ Mɛrkɛ mɛ ca mɛ thiee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱n mɛ nɛ bi la dɛ ni ŋu mɛ ni̱ny mɛ tɛ̈rä kɛ jɛ. Ca mɛ thiee ji̱n mɛ nɛ jiɛl ka̱a̱c dɛ ni mɛ nɛ kɛ mɛ ŋu tɛ̈rä ram thiee jɛ. Tɛ̈rä ram thiee jɛ. Wur cɔal ɛ Russia miɛ kɛ nä ti kun tiee nyieth cɔal ɛ ti kɔn nyieny kɛ jɛ. Ca bɛ thiee ŋu nɛ kɛ mɔ. Tɛ̈rä ram bɛ bɛ thiee la wä ni jɛ dulɛ bɛ na jɔ ta̱ ko̱r. Ko̱r ko̱r. Ko̱r ciɛ gua̱a̱m mi̱eth mɛ ti ran thiee ŋu kiri mi̱th ɔ. Ko̱r ca ran thiec ŋu ci ran nä ɔ. Kɔn cuɔ la thiec nɛ ni ja̱a̱ŋ ŋu. Ɛŋu nakɛ nɛ kɔn ma nɛ kɔn nakɛ kɛn kɛ ɣöö ca go̱rɛ kɛn bakɛ nä. Ɛmɛnɛ kɔn ban nɛ kiɛn nä. Ka̱p nɛ ni jɛn ɔ. Cɛ nɛ kɔn nä. Banɛ go̱r nduɔ banɛ nɛ kɛ. Ca nɛ bi go̱r nduɔ mɔ ɛ cu nɛ kɔn nɛ. Please päl kɛ nɛ kɔ. Ɛ please cukɛ lɛ nɛ. Libin cɛ kɛ bi päl. Mëë cɛ kɛ päl kɛ ŋua̱ bär kɛ tɔt nyɛ waŋ kä Blue House tɔ. Mëë cɛ kɛ päl kɛ ŋua̱ bär ɛmɛ cɛ kɛ guic, cɛ guic, cɛ guic. Cɛ kɛ, ku mëë la guic ba nɛɛk ji̱ nä. Ku ja̱ŋ la dualɛ guic jɛ nɛ nɛ ŋän. Mɔ kɔn nä nɛy di ba nɛɛk kɛ nä. Dualɛ ja̱ŋ. Mi cɛ ŋa̱c nɛ nɛ ca nɛɛk kɛ näk la ka̱m kɛ jɛ nɛɛk kɛ mi ca käp. Mi cɛ ŋa̱c nɛ nɛ nuɔrɛ cikɛ luɔc jɔw kɛ thilɛ ko̱r ba tɛɛrɛ kɛn. Cɛ rɛ cɛ kɛ nä ŋa̱rä. Jɛn yoc mi dan ŋa̱rä bɛ kɛ nä mɔ ŋa̱c nɛ nɛ. A thil ram bikɛ loc. Ku ram mi ŋa̱c kɛ thil ram la näk kɛ jɛ. Ram mi thil ram bi ko̱r tɛɛr la näk kɛ jɛ. Ba ram mi ŋa̱c kɛ tɛɛr ram bi ko̱r tɛɛr ca dee mi näk. Ram mi ŋa̱c kɛ ɛ ba ko̱r tɛɛr ca näk. Cäŋ nɛ Mɛrkɛ mɛ mi ciɛ ŋa̱c ram ba ko̱r tɛɛr kä bɛ cu puɔ̱ny cɛ näk. Ba ram mi ŋa̱c kɛ ca ko̱r bi tɛɛr bi gaat na kɛ media wala ja̱ ŋuk ku bär ja̱ ŋuk ku na ayo ja̱ ba nyɔ päl run bɛ na ram mi kuɛ ŋäc jɛ bi na rual ba pär wi̱i̱. Mëë lɛ rɛn ja̱ŋ mëë dan ŋäc ni wä bɛ na näk kɛ 2013 ba ku pär wi̱i̱. Cɛ kui̱ tɔk na dee an tɔt ji̱ amni ti ŋa̱c kɛ jɛ wä wi̱c muɔ̱n näk na rɔɔdi cɛ kui̱. Ɛn ɣöö tɛkɛ ni ti ca ŋi̱i̱c ti ca ŋɔaŋ ŋa̱c ti na dee ɛn tɔaŋ ni ti ŋa̱c kɛ jɛ wä näk na rɔɔdi cɛ kui̱. Cɛ lɔcɛ gɔ̱ŋ kä gɔaa jɛn gɔaa ni jɛn. Cɛ kui̱ na dee ɛn tɔaŋ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛ mi ciɛ tu barä nänɛ ɛn barä nä. Lakin lɛ ni duni bä duni lɛt. Has two way. Thilɛ mi cɔal a päl. Ro̱o̱ nhial a. Ni kɔn go̱o̱r ro̱o̱ nhial wia ro̱o̱ nhial ŋän ca bi ro̱o̱ nhial kɛ duun jäŋä. Muɔ̱ɛŋä kɛ tham. Duŋ jiäŋ ɛ cɛ bi wä ro̱o̱ nhial kɛ jɛ. Ma Kuoth mi bɛ ŋä pen ro̱o̱ nhial ɛ wä ci ja̱a̱ŋ nä. Ɛ cɛ bi wä ro̱o̱ nhial yɛn wä liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Kuoth mi bɛ ŋä pen wä ro̱o̱ nhial ɛ kɛ wä ci ja̱a̱ŋ nä. Cɛ bi wä ro̱o̱ nhial. Thil ro̱o̱ nhial bä wä thi̱n. Ma Kuɔth mi bɛ ŋä pen ro̱o̱ nhial kɛ ɣöö cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ col. Ya, bɛ ŋä pen ro̱o̱ nhial. Lakin ro̱o̱ nhial mɔ na thi̱n kɛ ɣöö na thi̱n cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ nɛn David cɛ na kɔn nä. Cuɛ yiëth kɛ naath. Kɛ kui̱ gan Israel. Nɛ wur in cɔal Netanyahu yiëth na ta pɛk kɛ kui̱ gan Israel. Kä ci Kuoth ɛ pen ro̱o̱ nhial kɛ ɣöö ci gan Israel, ci gan Israel ci kɛ ɣɔr. No. Nɛ Kuoth cɛ gan Israel cɛ kɛ ɣɔr. Cɛ kɛ wek kɛ Egypt. Cɛ Egyptian yɛ kɛ lep yiër mi di̱i̱t cɛ kɛ kuŋ thi̱n kɛ Egyptian bɛ cakɛ jɛn Kuoth. But cɛ ka Israel cɛ kɛ ɣɔr. It's nothing mi cɔal ɛ wä nɛnɛ mi nyieny kɛ raan ca wä ci bo̱o̱r wä nhial, no. Mɛn ni rɔɔdu. Mɛn ni rɔɔdu. Ro̱o̱ nhial jɛ duŋ ram kɛl. Ka gɔ̱a̱r wä nɛnɛ ji̱n bi la nakä ni ji̱ kɛ wä bo̱o̱r wä nhial, no. Ci ji̱n yaŋ. Ci ji̱n dɛl ma ji̱ raan ca ba la kɛn gaatku kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, ba mänku nä kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, ba ciɛku nä kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, ba nyaatdu nä kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, ba ŋun lä, no, it's not. Cɛ te ŋän dɛn. Ma jɛn wä nɔ. Cɛ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial kɛ kora kɔn ja̱ŋ kɛ cuɔlä kɛ nuɔrɛ cɛ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial jɛn ba la yɛn nɔ. Ro̱o̱ nhial bia wä thi̱n kɛl nakɛ nɛ kun ja̱ŋ bia kɛ ba kɛ ciɛm ya kɛ bul kɛ bulu a wä dhɛ. Bɔlä kɛ kɛ wä di. Ɛ wä canɛ ko̱r tɛɛr. Wä canɛ ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Jɛ nak kɛn nɛ kɔn. Lakin mɛ cia liŋ ni kɔn te pinyɛ. Mɛ nak kɛn nɛ kɔn ɛ wä canɛ ko̱r canɛ kap cuɔ̱ŋ jɛ nak kɛn nɛ kɔn. Mɛ banɛ nyɔr dhiom te di panyɛ. Ci thuɔ̱k ni kɔn i̱ waŋ kä Blue House. A kɛ lɛlɛ ko banɛ kuoth in a bä ba kuoth in i̱ banɛ wee ca käp ɛ ca käp ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛ näk ɛ kuoth in i̱ bɛl moc threat kɔn ca wä ta̱a̱ nɛ kun te yieen ɛ ŋä kɛl nɔ. Ɛ kɛ näk ɛ banɛ ku gɔw. Thil ram banɛ lɛ tim wä ni mi te kɛl ram mi te kɛl te yieen banɛ ŋä cɛ kɛ nä banɛ ku col ɛ kɛ. Ɛ jɛ nhɔakä ja̱ŋ nɔ. Ko ja̱ŋ thilɛ plan thilɛ run kɛnɛ muɔlä. Kɛ näkɛ. Bɛ kul tëë gua̱a̱. Mä dɔp kɛ ko̱r ciɛ run kɛnɛ muɔlä mɛ bikɛ bä raan niöth kä Blue House ɔ. Bikɛ dɔl ni jiök. Ca dɔl ram tëk. Mal kɔc bɛ tëë kɛl.